me mõtleme praeguseks isiksuse häirest ka , et meil on nagu üks selline häire ja seal on erinevad raskusastmed , et see on päris palju erinev . sellest on ju , kuidas me varem mõtlesime , et meil ongi need mingid erinevad isiksuse häirete tüübid . minu jaoks näiteks terapeudina ei ole kõige esimene asi see diagnoos , kui see inimese olemuse sisu see on alles ikka väga uus teema , et me üldse mõtleme nendest kui probleemistikust , mida saab muuta . on ka väga palju väärinfot liikvel . saan ma õigesti aru , et see tulevikusuund võibki olla see , et me ühel hetkel nimetame seda , mida täna mõistetakse isiksushäirena , et see suhtlemishäirena . ma väga loodan , et meie tänase vestluse pealt see stigma väheneb või kaob üldse ära tere tulemast kuulama ja vaatama , mis mõttes podcasti . siin saates , nagu ikka , on tegemist küsimustega vaimse tervise teemal , aga iga kord natuke erineva nurga alt ja erinevate kõnelejatega . nagu te juba teate , on tegemist Erasmus plussi poolt toetatud ja The Stories for Impacti poolt ellu kutsutud täiskasvanuhariduse projektiga ja täna räägime me sisuliselt kahel teemal või seome omavahel kokku kaks teemat ja nendeks on isiksusehäired ja trauma . põhjus , miks me selle teema oleme ette võtnud , on see , et palve isiksushäiretest rääkida on tulnud meie kuulajatelt , nagu ma ikka siin vahel episoodide lõpus ütlen , kirjutage meile , öelge , millest oleks tarvis rääkida ja oleme saanud mitmeid palveid , et infot isiksushäirete kohta on eestikeelsena ja kättesaadavana inimkeelsena suhteliselt vähe . ja sellest siis meie selline ettepanek täna võtta arutusele isiksushäired ja ka nende seos traumaga . ja selleks , et sellest teemast rääkida , on mul külas ka kaks kliinilist psühholoogi , aga mitte ainult . Nendeks on Marje-Liisa Oitsalu , kes istub minu kõrval . ja lisaks sellele , et sa oled kliiniline psühholoog , oled sa väga palju ka õpetanud isiksushäirete hindamist , neid hindamisvahendeid eestistanud ja ka praegu koolitad siis nii tudengeid kui ka psühholooge sellel , selles , et kuidas isiksushäireid ära tunda , aga ka selles , kuidas neid kõige efektiivsemalt ravida ja. . jah . tere tulemast ja meie vastas istub Kaia Kastebõrg-Tõres , samuti kliiniline psühholoog , kelle peamiseks selliseks valdkonnaks , mille eestkõnelejaks sa suuresti oled kujunenud , on trauma . ja samuti koolitad või õpetad siis trauma osas nii tudengeid kui ka psühholooge ja lisaks sellele oled sa ka skeemiterapeut kas sai enam-vähem kõik öeldud ? nii on <laughs> . väga tore . mul on hea meel , et te siin saates olete ja aitate need teemad lahti võtta , aga võib-olla ma nii avanguks küsiksingi teilt mõlemalt , et mis on teid , teie selle peamise valdkonna juurde toonud . Kaia , kui ma alustan näiteks sinust , küsin , et miks just trauma on kujunenud sinu praktikas üheks selliseks keskseks küsimuseks ? ma arvan , et , et , et , et kui ma sellele küsimusele nüüd vastata tahan , et siis ma pean minema ajaloos tagasi ja mingis mõttes ma võin öelda , et , et minu selle teemana jõudmine on tegelikult seotud traumaga . nimelt kui ma psühholoogia osakonnas õppisin , psühholoogia bakalaureuse tasemel , siis juhtus Estonia katastroof mm. . ja , ja kuidagi läks niimoodi , et , et , et , et me sattusime tudengitena selle katastroofi järelmõjude juures nii-öelda abi pakkuma , noh omas rollis ja oma , oma pädevuste piires aga see oli kuidagi kogemus just , ma mõtlen selle koostöö osas tolleaegsete heade kolleegide õpetajatega Aita Kerberg , Henn Mikin ja , ja kõik teised , kes seda abi osutamist juhtisid Tartus , et nende kuidagi selline entusiasm ja , ja , ja olek ja , ja , ja kõik see kuidagi ilmselt paeluski nii , et , et, et , et see hakkas mulle huvi pakkuma ja Ja sealt ma selle , selle teema juurde , kriisid , traumad , kõik see jäin ja mida rohkem sa huvi tunned , seda rohkem see huvi hakkab pakkuma , nii et , et , et kuidagi loomulikult ongi , ongi läinud , et, et , et järjest õpid juurde ja siis avastad , et sa veel ei tea ja siis tahad veel mm -hmm. juurde õppida ja , ja niimoodi lähebki kuidas sina ütleksid enda perspektiivist , et miks see on oluline , et me täna traumast räägime järjest rohkem tegelikult traumast räägime , et selline vaimse tervise alane teadlikkus üleüldse on tõusnud . aga trauma on ikkagi üks selline , noh , ma ei taha öelda stigmatiseeritud , aga selline mõiste , mille , mille suhtes on veel kahetipidi mõistmist on ju , on palju sellist normaliseerimist , et igasugused rasked sündmused ongi elu osa on ju tuleb lihtsalt hakkama saada ja edasi elada , et miks see tähtis on , et me hakkaksime mõistma , et mis teeb ühest raskest elusündmusest tegelikult trauma . et tõesti ju nii ongi , et , et traumad on reaalsed sündmused , et , et siin ei ole midagi seost sellega , et, et , et, et noh , ma kasutan nüüd natukene sellist kõnekeelset väljendit , et me mõtleme midagi välja või et, mm -hmm. et me tajume midagi , see on , see on objektiivne sündmus , millele inimene reageerib kuidagi . ja see <clears> . <throat> kuidagi nagu loomulikult ju , ju , ju , ju tekib siis see , see arusaamine , et , et , et kui see on midagi objektiivset , mida me muuta ei saa , see on ära nii-öelda olnud , et siis noh , ka abi osutamises või , või selles mõtestamises , probleemide mõtestamises , see on nagu kõrvale tõstetud . see on midagi , mis on ära olnud , nii , ja nüüd meie tegeleme edasi sellega , mis praegult siin on . ja , ja vot nüüd see , see mõtteviisi muutmine , et , et me peame panema nii-öelda nagu tervikpildi kokku ja sellest tervikpildist ei saa ka välja jätta seda algpõhjust või , või noh , põhjuseks ma isegi võib-olla ei , ei nimeta seda , et , et see sündmused , mida inimene on kogenud mm , me -hmm. ei saa seda sellest tervikpildist mitte kuidagi välja lõigata . kuidas see mõjutab , missugusi reaktsioone , missugusi tagajärgi see tekitab , see on nüüd hoopis selline noh , meie tänase teema peale mõeldes ka nagu äh, paljude nüansside ja paljude võimaluste maa nii-öelda aga ta on objektiivne tegur inimese kujunemises mm . -hmm. ka see , mida ta on kogenud üleüldse ja sealhulgas ka traumasündmuse . selline nagu , nagu vaatenurga muutus annab meile tegelikult äh, nagu terviklikuma pildi inimesest , tema olemusest . ja kui me mõtleme psühholoogidena abistamise peale , et , et siis see annab ka hästi olulise sisendi abistamisel , et millega me arvestama peame , kui ma väga niimoodi võib-olla lihtsustan praegult kokku , et, et kui, kui inimesel on mingisugused sümptomid , et siis mis selle sümptomi tähendus on . trauma ei ole nii-öelda üks-ühele kindlasti mitte , aga , aga see , see annab selle , vahel annab konteksti , vahel annab otsese tähenduse sümptomitele . aga ta seal on oluline tegur , me peame sellega mm -hmm. arvestama . me ei lükka seda traumat kõrvale mm . -hmm. näeme seda ühe osana ja ma arvan , see ainult rikastab nagu arusaamist ja , ja aitab ka , ka inimesi endid saada aru sellest , mis nendega toimub . kuidas ennast mõtestada lahti ja saada aru endast , miks , miks on nii , nagu on . just . no see endast arusaamine ja selline terviklik pilt inimesest puudutab võib-olla iga psühholoogi , aga Marje-Liisa sind ka kindlasti , kes sa oled peamiselt tegelenud isiksuse psühholoogi , isiksushäiretega mis see on , mis sind selle teema juures kõige enam köidab ? ma arvan , et mind isegi köidab just nimelt see , et see on nii mitmekülgne ja võib-olla ka nii nagu muutuv äh, ala olnud , et , et seal on seda avastamisruumi ja uusi teadmist ja seda ka , et iga kord , kui see uus teadmine tuleb äh, , sa saad selle abil nagu reaalselt aidata kedagi mm. , mõjutada seda protsessi paremuse suunas et , et ma arvan , et see on see , mis mind köidab hästi palju et ala on täielikus muutumises , no eks see ongi vist üks põhjus , miks sellest teemast tuleb täna rääkida , sest et nagu me juba siin kohtudes enne , kui me mikrofonid tööle ja kaamerat käima panime , saime aru , et on ka väga palju väärinfot või sellist vananenud infot liikvel isiksushäirete kohta . aga peaksime alustama algusest ehk siis , et mida tähendab isiksus psühholoogia mõistes , sest mulle tundub , et tavainimese narratiivis ongi , meil on mingisugune iseloom , on ju , on erinevad arusaamad sellest , kas inimene üldse , kas need iseloomujooned elu jooksul või on need antud , nagu ma aru saan , siis ka isiksuse psühholoogias on väga palju erinevaid selliseid koolkondi , erinevaid arusaami , aga mida ütleksid sina , Marja-Liisa , mis on isiksus ? meil ei ole nagu, psühholoogidena üle maailma olnud väga pikka aega konsensust selles osas , mis on isiksus . ja ma tahaks öelda , et me natuke jõuame praegu või liigume sinna suunas , et me enam-vähem hakkame jõudma ühte kohta hmm. . et aga ma võib-olla siis info mõttes peaks oluliseks välja tuua seda , et esiteks ma alustan ka sellest klauslist , et kõigil inimestel on isiksus . see vahest on üllatus , sest tavakeeles me kasutame ju seda sõna isiksus nagu selliste väga silmapaistvate mingite mm. omaduste või , ja või eriliste inimeste kohta justkui , et , et tegelikult kõikidel inimestel on isiksus . ja , ja seetõttu see on ilmselt ka uurijaid ja , ja kliinikas huvitanud äh, väga pika aja jooksul , aga et seda isiksust on tegelikult uuritud nagu kahte erinevat suunda pidi et üks selline viis , kuidas teadus on isiksust uurinud , on nende just nii, nagu isiksuse joonte kaudu , mille abil me kirjeldame seda , kuidas me üksteisest erineme mm. . ehk siis algselt ikkagi hakati hästi palju uurima nagu seda , et me, me , me nagu, nii-öelda paneme terve suure hulga inimesi kirjeldama ennast ja siis vaatame , et mis need ühisosad on , et mis omadused on nagu kõigil inimestel ja et kas me selle abil saame siis kuidagi aru , et näed , et , et mõndadel inimestel on seda omadust rohkem ja mõndadel on seda vähem . et , et see on see , kust tulevad need meie isiksuse jooned , on ju , mida me kõik teame , et meil on need introvertsused , ekstravertsused ja neurootilisused ja muu selline , et et see tegelikult tuleb sellest nagu inimestevaheliste erinevuste kirjeldamise traditsioonist . ja seal kõrval on siis nii-öelda see , millega võib-olla kliinilised psühholoogid või terapeudid on rohkem tegelenud , mis on see nii-öelda üksikisiku kirjeldamine . Mm -hmm. aga et need omadused on ju , millega me üksikisik või kirjeldame inimestevahelisi erinevusi , ei pruugi üldse olla need omadused , mis kõige paremini aitavad meil nagu seda ühte inimest kirjeldada , kui me teda nagu eraldi vaatame <küm> . ja selles kontekstis me tegelikult mõtleme isiksusest kui , kui nagu sellest suurest protsessist , mille kaudu inimene üldse nagu tõlgendab seda infot , mida ta saab välismaailmast mingite sündmuste kohta , aga ka iseenda seest mm -hmm. ja kuidas ta seda oma peas nii-öelda siis organiseerib ja , ja kasutab selleks , et teha mingeid otsuseid selle kohta , et kuidas ma siis käitun või mida ma edasi teen . et tegelikult kogu see suur psüühiline komplekt on , on mõnes mõttes meie mõttes isiksus mm . -hmm. ja et need jooned siis seal kõrval lihtsalt kirjeldavadki mingeid selliseid stilistilisi erinevusi , mida me saame inimeste vahel märgata aga sellisele mingile väga lihtsale , noh , vabandust , võib-olla see ka ei ole lihtne , aga mingile sellisele ühele teooriale mm. , nagu on see Oceans või see psühholoogia suure viisiku eh, , kuidas ma siis nimetan , teooria . et eh, kas sina kirjutad alla mingile sellisele ühele lähenemisele või on nii , et tegelikult vajab iga psühholoog pädevust erinevates teooriates ja , ja see spekter on palju laiem , milliseid omadusi me inimeste puhul peame arvestama mm. ? ma ise vist praegu mõtlen ka sellest isiksusest nii , nagu ta meil on jõudnud sinna kõige viimasesse nagu isiksuse häirete klassifikatsiooni , kus need kaks asja on pandud kokku . et me üritame siis mõista nii-öelda seda , kuidas see isiksus funktsioneerib selle inimese sees ehk siis kuidas mm -hmm. tema oma peas seda oma kogemust organiseerib ja kasutab . ja sinna kõrvale me saame siis kirjeldada neid mingeid stilistilisi ja käitumuslikke erisusi nende isiksuse joonte abil , mis on seesama suur viisik näiteks mm . -hmm et nad käivad nagu mõlemad koos , et neid ei saa päris ühekaupa või me saame ikka ühekaupa vaadata , aga et siis me ei saa seda tervikpilti . tervikpilti , just . ja kuulajatele ka ütlen , et need materjalid , mis tänases vestluses üles tulevad , ehk siis et , et olgu need artiklid , olgu need viited mõnedele teooriatele , lingime me kõik ilusasti siia vestluse juurde , nii et kui soovite rohkem süveneda , rohkem teada saada ja minna sügavamale seal nende küsimustega , siis episoodi juures meie storiesformback.com kodulehel on ilusasti need lingid olemas . Kaia , sina oled kliinilise psühholoogina praktikuna töötanud üsna pikalt . kui palju sa puutud oma igapäevases töös kokku isiksushäiretega või oskad te anda hinnangu , kui palju neid isiksushäireid üldises populatsioonis esineb ? esinemissageduse kohta äkki oskab Maarja-Liisa öelda täpsemalt et... ? no vaata , meil on selles mõttes raske öelda , et kuna meil see isiksushäirete käsitlus on hiljuti väga palju muutunud mm , -hmm et siis need statistikud ka ju muutuvad iga kord mm. , kui me hakkame mõtlema sellest probleemistikust teistpidi . aga et , et , et see sagedus on seal kuskil ühe ja üheksa protsendi vahel rahvastikust . aga et kindlasti noh , oleneb muidugi töökohast , et et kui mina nagu suures psühhiaatriahaiglas töötan , et seal ma näen seda probleemi päris palju mm. et aga ma ka ju sinu kohta ei tea , et kui palju sina . nojah , mul ei ole statistikat , ütlen mina uh -huh. alati , et , et , et , et ma ei loe kokku <laughs> . sul on kogemus <laughs> . ja , ja ma tegelikult isegi kui , kui on okei okay, , et siis ma praegult eiran küsimust ja ma ei vasta otse uh -huh. <laughs> . mitmel erineval põhjusel , aga äh, , aga , aga näiteks üks , üks põhjus on ka see , et , et , et kui ma , kui ma siit praegult nagu praktiku vaadet sisse toon , et , et , et siis äh, minu jaoks näiteks terapeudina ei ole niivõrd nagu , nagu kõige esimene asi see diagnoos iseendast kui , kui et , et , et see , see inimese olemuse sisu mm. . et , et millised need omadused on , mis teda iseloomustavad , mis temaga toimub , missugused jooned on , on rohkem esiplaanil . et see , see muidugi ei tähenda seda , et , et , et diagnoos , et ma ütleks , et diagnoos ei ole oluline , absoluutselt , sellel on oma , oma kindel tähendus ja roll ja, ja , ja nii edasi , aga , aga et , et psühhoterapeutina , et , et see , see , see päris nagu fookus läheb sinna rohkem nagu sisusse . ma tõlgendan korra , et , et sisuliselt ei peaks , kuidas öelda siis , kiirustama või põhirõhku panema ainult sellele , et kuidas ma selle inimese kuhugi klassifitseerin . eks me mõtlemistes tihtilugu on see , et kui meil juba on mingi vastus olemas , siis see võib-olla kitsendab ka meie fookust natukene . Mingis, mingis mõttes küll jah , et, et , et see ongi nüüd võib-olla see , see paradigma muutuse koht ka , et , et , et varasemalt on olnud võib-olla rohkem nagu , nagu suund sinna , et me peame inimese kuhugi nii-öelda kassi või , või , või kuidas öelda kasti nii-öelda ära paigutama mm. . ja , ja, ja , ja nüüd praegusel hetkel on , on võib-olla natukene nagu äh, kuidas öelda , paindlikum . see on ju huvitav , et ma hästi palju märkan ise ka seda , et inimesed tahavad seda diagnoosi , peavad seda hästi oluliseks , aga tegelikult diagnoos oma olemuselt on ju lihtsalt nagu arstide vaheline kommunikatsioonivahend mm . -hmm, et ta mm -hmm. ei ole iseenesest mingi tähendusega ja. selles mõttes inimese jaoks , et ta ei seleta midagi , ta ei ütle sulle , millega tegeleda psühhoteraapias . et , et seetõttu ka mm -hmm. ma olen sinuga nõus , et see diagnoosi peaks olema see esimene ja kõige olulisem asi , et see on lihtsalt see viis , kuidas me kiiresti saame edastada infot , et näed , Need probleemid enam-vähem kuuluvad sinna onju valdkonda , et sellega võiks edasi tegeleda mm . -hmm. Mm -hmm. ja siis ikkagi terapeut hindab alati ju täpsemalt , kust me päriselt peale hakkame koos inimese endaga mm . -hmm. Mm -hmm. kas ma tõin ühe , ühe , ühe teema siia sisse tuua , et , et , et mille peale ma mõtlesin siia tulles , et , et , et , et ka teie , teie vaadet võib-olla kuulda , et , et , et isiksushäired on olnud äh, Äh, läbi aastakümnete ja , ja mida kaugemale vaadata , seda rohkem äh, selline väga tugeva stigmaga seotud äh, teema . et , et kui , kui ma mõtlen kasvõi näiteks oma karjääri algusaja peale tagasi , et , et siis , siis ma mäletan seda tunnet , et , et mul oli noh , peaaegu et, et , et ebamugav inimesele öelda , et , et sul on isiksushäire , sest see , see tähendas äh, nagu noh , nagu sellist ma ei taha nüüd väga värvikaks minna , aga et nagu surmaotsust mm. , et , et kui sul on isiksushäire , siis on kõik mm. , lõpp , siin ei ole mitte midagi teha mm . -hmm. ja , ja noh , rääkimata sellisest nagu psühholoogilisest hinnangulisest poolest , et , et isiksushäirega inimene on midagi , noh , kuidas ma ütlen , noh , see oli väga halb . Ma... kas ennekõike sellepärast , et seda tajutakse siis kuidagi muutumatuna või noh , et mulle tundub selle isiksuse mõiste juures , nagu ma ka enne mainisin , on ju , on nii palju sellist tunnet , et see on antud , noh , inimene lihtsalt on mingit moodi ja kui sulle öeldakse , et sul on isiksushäire , ehk siis sa mitte lihtsalt ei ole mingit moodi , vaid just. sa oled valesti . et siis just. nagu see oleks mingi hästi lõplik kategooria kuidagi . just mm , -hmm. just , just , vot , vot täpselt . sul ei ole probleemi , on ju , vaid sinul inimesena tervikuna on midagi viga mm . -hmm. et sina mm -hmm. oledki probleem , et , et vot see stigma diagnoosis sina oledki probleem mm. . No lisaks isikus... see on ju , et me ei osanud või seda ei osatud ju ravida või ja. aidata Just. kuidagi muust mm. , väga pikka aega . et need ravimeetodid on suhteliselt uued ikkagi , mis meil ja. on praegu efektiivselt teada . aga kuidas te tajute , kas see stigma on muutunud , kas see on leevenemas , kas see teadlikkuse arusaamine ühiskonnas on kasvamas , no eks me seda teeme siin täna aruteluga ka onju , aga mis see tänane seis on , kui hästi isiksushäireid mõistetakse ? no meil on muidugi see , et me ei ole veel isegi defineerinud , mis nad on või kuidas neid mõistetakse <laughs> <just>. . sinna me järgmisena <laughs> peaksimegi jõudma . et ma arvan , et see muutus toimub küll , lihtsalt see toimub võrdlemisi aeglaselt , sest et see noh , tervishoiusüsteem tervikuna on selline suur ja , ja suuri asju on raske muuta . ja , ja nagu siin alguseski juttu oli , et seda infot ei ole piisavalt , et see mm. nagu uus info ei tule piisavalt kiiresti peale . et , et selle tõttu võib-olla see , see muutus jääb selle taha mm . -hmm aga see tänane vestlus eesti keele ruumis teenib ja mängib väga head eesmärki , et , et , et , et ma , ma väga loodan , et , et , et meie tänase vestluse pealt paljude jaoks see , see stigma väheneb või kaob üldse ära . jah , just , just , just täpselt . sest me tõesti mõtleme väga-väga teistmoodi nendest asjadest praegu . just et , et kui me rääkisime nendest isiksuse , või sellest , mis isiksus on isiksuse joontest , eks , et kes seda, seda ju arvati pikka aega , et need isiksuse jooned on suhteliselt stabiilsed ja muutumatud mm -hmm. noh , eriti pärast seda , kui sa oled juba täiskasvanuks saanud sealt kahekümne viiendast eluaastast edasi ja see on suhteliselt uus teadmine , et tegelikult isegi need isiksuse jooned muutuvad päris palju elu jooksul , et, et . ja muutuvad see... ka iseenesest onju , ehk siis , et Jaa. mitte ainult see , et teatud teraapiatega on võimalik muuta mm , -hmm. reguleerida nii edasi , vaid ka juba elusündmustest Just, lähtuvalt , inimesest hüppamisest , elukaarest elu, lähtuvalt elu, . jah , elukeskkond võib mõjutada seda ei noh , kõik , kõik need mm -hmm. kogemused , mis sa saad , et aga see on jälle selline nagu teadustöö natukene artefakt , et me nii mõtlesime , sest kui sa vaatad grupitasandit , seda keskmist , siis see keskmine jääb samaks yeah. suuresti , lihtsalt inimesed vahetavad oma kohti seal , et mõned mm -hmm. muutuvad ühes suunas , teised teises suunas . ja siis , kui sa vaatad ainult seda keskmist , et siis sulle jääbki mulje , et need on kogu aeg see, samasugused mm . -hmm. Mm -hmm. no aga võtame siis lahti , et see baas oleks selge , mille pealt sügavamale minna . mis ? on isiksushäired . et kui me mõtleme selle viimase teadmise peale , mis meil on ja ka nendele uutele häireklassifikatsioonidele , et siis , kui me ennem rääkisime sellest , et isiksus on no, ju see , kuidas ma oma peas organiseerin oma kogemust ja , ja kasutan mm. seda selleks , et elus toime tulla . et siis isiksuse häire , mida me praegu mõtleme nagu ühe asjana , meil on üks asi nagu isiksuse häire ja see tekib siis , kui seal protsessis läheb midagi valesti . Mm. ja nendes komponentides tekib nagu siis piisavalt palju mis iganes laadi vigu , mis takistavad mul reaalselt edukalt siis oma keskkonnas toime tulekut . ehk siis me mõtleme praeguseks isiksuse häirest ka , et meil on nagu üks selline häire ja seal on erinevad raskusastmed , olenevalt siis sellest , et kui palju probleeme mul tekib mm . -hmm. et mul saab olla kerge isiksuse häire , mul saab olla mõõdukas , mul saab olla raske ja me saame sinna juurde , kui me tahame , siis kirjeldada neid raskuseid nende isiksuse joontega , kui me tahame mm. lihtsalt , sest mõned inimesed on nii-öelda värvikamad mõndade joonte kaudu ja mõned teiste joonte kaudu . et see on päris palju erinev sellest , on ju , kuidas me varem mõtlesime , et meil ongi need mingid erinevad isiksushäirete tüübid mm , -hmm. mis on üksteisest hästi erinevad teatud nende stilistiliste faktorite poolest ja me peame neid kuidagi nagu erinevalt käsitlema . et see on täiesti vananenud lähenemine tegelikult või ? kuulge , võtame selle korra lahti , sest ma ütlen , kui mina tegin tänaseks episoodiks kodutööd on ju , milleni ma jõuan , ma ütlen teile , mis on minu arusaam mm -hmm. isiksushäiretest ja teie öelge , kus ma eksin ja siis mulle tundub , ilmselt paljud vaatajad-kuulajad saavad ka teada , et see informatsioon , mida nad internetist loevad , võib-olla ei ole viimane teadmine . mina sain aru , et isiksushäired jagunevad kolme klastrisse A , B ja C . esimese alla käivad siis skisotüüpne , sõidne ja paranoiline mm -hmm. ja nende selline üldistav äh, seos on äh, . no sellised nagu endasse tõmbunud ja usaldamatut teiste inimeste suhtes mm . -hmm. nii , klaster B oli nelja , mõnes kohas viie mm -hmm. isiksushäirega ja need olid äh, mm -hmm. histrioniline , nartsissistlik mm , -hmm. ähm, piirialane, piirialane , borderline ja siis . sinna läks tüssotsiaalne . tüssotsiaalne , just mm . -hmm. Nagu te... emotsionaalselt reaktiivsed mm -hmm. . emotsionaalselt reaktiivsed , et ühendav joon on ka hästi tugev ebakindlus . et tegemist on sarnase häire nagu erinevate raskusastmetega põhimõtteliselt ja et siin on hästi palju tegemist sellega , et Estonian Airis diagnoositakse rohkem naistel nartsissistliku meestel ja see tegelikult on kõik seotud hästi sellega , et kuidas me suur roll , mis meie ootused erinevatele sugudele üldse on , onju , eks , et sisuliselt võiks neid nelja vaadata , ega nagu üht asja lihtsalt erineva avaldumise Ast, astmega ja erinevatel sugudel mm . -hmm. see on , see on see vana teadmine , mis see meil see oli see jah . Mm -hmm. ja C-klastrisse käisid meil siis , seal olid meil vältivad mm -hmm. isiksushäired ja need on sõltuv , vältiv , anakastne . Anakastne , mida nimetatakse ka otsessiivkompulsiivseks . Ameerika süsteemis , jah just , ehk siis , et kui kuulaja-vaataja mõtleb või mõtestab neid isiksushäireid praegu esimest korda , siis nagu te aru saate , see spekter on , on hästi lai mm . -hmm. et ongi , mitu me siit siis kokku lugesime , üheksa , ei , rohkem , rohkem , kolm , kolm ja neli <laughs> see on kümme <laughs> . ehk siis siin on justkui kümme erinevat isiksushäiret <laughs> , mida mingite ühiste tunnuste alusel jagatakse sellistesse klastritesse onju . miks selline käsitlus täna enam ei päde ? ma ei tea , kui hästi ta üldse tegelikult kunagi pädes , et see käsitlus põhines klinitsistide muljetel sellest , kui nad töötasid patsientidega mm . -hmm ja , ja kui neid neid muljeid siis nii-öelda hakati teaduslikult uurima seal kaheksakümnendatel , üheksakümnendatel , siis suht kiiresti tuli tegelikult välja , et et ega andmetes ei, ei eristu selliseid nagu eristuvaid klastreid . et nendel stilistilistel tüüpidel , see nende ühisosa on nii palju suurem . et , et need erisused on nii palju väiksed , et nad tegelikult ei , noh , me ei saa neid niimoodi jagada hm. ja , ja ma arvan , et see on natukene kinni selles , et meil inimestena nagu meie aju töötab kuidagi nii , et meile meeldib nagu lahterdada ja meile meeldib lihtsalt just. nagu mõelda , et näed , see on mingi nartsissist mm -hmm. ja see on düsotsiaalne , meil on nagu lihtne niimoodi rääkida mm . -hmm. aga jälle , et kui ma nagu kliinilisestina või praktikas mõtlen nende inimestega töötamise peale , et siis mind ei abista nagu kuidagi see , et ma kohtlen ühte või ühe nii-öelda siis häirega inimest kuidagi väga teistmoodi kui teist , et põhiprobleemid on sarnased ikkagi . Mm -hmm. ja see on see , mida see praegune süsteem üritab edasi anda , et et seesama üks häirumine , need põhiprobleemid nagu iseendaga toimetulekuse suhtlemises on nagu neil noh , sarnased lihtsalt olenevalt sellest , kui mõnel on ühte isiksusejoont rohkem isiksuse ja teisel teist isiksusejoont võib-olla vähem , et siis need võivad olla natuke erineva värviga <laughs> või natuke rohkem või vähem väljendunud , aga et et see põhituum on sama mm . -hmm no mm -hmm. kliendi slaš patsiendina , kes ma tiirlesin , on , olen tiirelnud Eesti vaimse tervisesüsteemis väga pikalt , nüüd enam ei tiirle , vaid lõpuks sain oma mingi diagnoosi kuskilt kätte . ma saan väga hästi aru sellest öö, nagu vajadusest või impulsist või soovist inimestel ka endil lahterdada , sest et mina sain kolmekümne neljaselt ATH diagnoosi , onju , et enne seda ma sain kakskümmend aastat mõistatada , mis mul viga on ja ma olen ka läbi käinud kõik , äkki mul on borderline , mul on need jooned , äkki mul on see , äkki ma olen nartsissist , onju , noh , et , et selline pidev otsimine , et aga kuidas ma ära nimetan selle , et ma saan aru , et midagi siin võrrandis nagu ei toimi , on ju ka patsiendi poolt ühest küljest hästi loomulik või , või loogiline impulss . kuidas te ütlete , Kaia , kas , kas selline lähenemine aitab tegelikult inimest või , või võibki see olla hoopis kuidagi kahjulik selline enda noh nojah , vot siin tulebki nagu selline mõistlik kuidagi kompromiss leida , et , et , et , et ühtepidi meil on tõesti vaja , noh , tõesti , mis tahes eluvaldkondades me tahame saada aru , kuidas asjad käivad ja , ja selline rühmitamine ja nimetamine aitab meil kogu selles infotulvas kuidagi Äh, nagu joont hoida , nii et , et , et siin diagnoosimaailmas on täpselt sama lugu , et, et , et inimesed tahavad aru saada mm , -hmm. äh, mis nendega on . aga kui nüüd nagu sellest edasi minna , et siis , siis kui me spetsialistidena inimestega toimetame , et siis , siis meil on teisi viise ka , kui , kuidas seda arusaamist anda , et me ei pea talle seda silti pakkuma . me saame anda talle seletuse . me saame temaga rääkida lahti mm , -hmm. mis sinuga on mida see tähendab , miks niimoodi on mm ? -hmm. ja , ja sealt tekib samamoodi see arusaamine , nii et mm , -hmm. et tingimata ei ole vaja neid rühmi või , või , või , või , või , või väga nii-öelda konkreetseid silte selleks , et , et , et inimesele aidata ennast aru saada ma no, mõtlen , kui nagu diagnoosi maailmas ka , et siis meil võib-olla on vaja astuda see samm tagasi ja küsida , et kas see diagnoos aitab , sest noh , seal on tõesti oluline või abifunktsioon , kui ma eristan , et kas mul on ATH või mul on isiksuse häire , eks , sest meil uh -huh. on erinev ravi , erinev sekkumine uh , -huh. nad on erineva kujunemismehhanismiga . aga nende isiksushäire tüüpidega ka oli alati see probleem , et ega neil ei olnud ju erinevat ravi ka kõigil , et meil on põhimõtteliselt erinevad teraapia stiilid , ainult kahe isiksushäire tüübi jaoks nii kõik olid ikkagi selline tundmatu maa , et see eristus ka tegelikult ei aidanud meid kuidagimoodi edasi mm , -hmm. et, et me lihtsalt kulutasime aega selleks , et välja mõelda , kellel on üks tüüp ja kellel teine , aga selle infoga midagi peale hakata ei olnud . mis need kaks tüüpi olid muidu , mille jaoks oli efektiivne ravi ? piirialane isiksuse häire , mida me praeguseks teame , et see ongi tegelikult see isiksuse häire nagu ühisosa , mis neid kõiki suuresti mm -hmm. ühendab ja , ja düsotsiaalne mm . -hmm. et selle jaoks olid ka natukene spetsiifilisemad sekkumised mõeldud aga mm. mida see siis tähendab , et kas see niimoodi kümneks erinevaks kategooriaks jagamine , kas see on tegelikult tõesti nagu minevik ? no ta selles mõttes ei ole , et see häireklassifikatsioon , see RHK-10 onju , mis meil praegu kehtib , mille järgi arstid diagnoose panevad , see kehtib praegu ikka veel mm . -hmm. lihtsalt see pärineb üheksakümnendate algusest . ehk siis see , mille alusel täna diagnoositakse nagu öeldud , meditsiinisüsteem on aeglase sammuga vahel onju , mingis mõttes vahel ka peabki olema , aga et tegelikult see põhineb infol , mis tänaseks ja. ei ole enam ajakohane tõenduspõhine . sest tegelikult Maailma Tervishoiuorganisatsioon on uue RHK juba vastu võtnud ka mm , -hmm. kus on see , see lähenemine , millest ma praegu rääkisin , et meil on ainult see üks isiklik ühe erinevate raskusastmetega mm. , lihtsalt jälle see ei ole veel tõlgitud ja seetõttu see ei ole jõudnud kasutusse kõikidesse nendesse riikidesse , mis kuuluvad sinna haldusalasse et aga see , see uus süsteem juba eksisteerib ja on ka nagu vastu võetud . et , et see on see , mis ma räägin aegluse all , et , et see võtab veel mõnda aega , enne kui see päriselt jõuab meie töösse mm . -hmm. ma jään korra , vabandust , ma jään korra mõtlema mm -hmm. lihtsalt reaalselt selle peale , sest et mm -hmm. äh, aga ütleme nii , et meie nagu oma töös psühholoogidena ikkagi üritame kasutada neid uusi lähenemisi nii nagu nad tulevad , just nimelt sellepärast , mida Kaia ütleb , et see diagnoos ju ei suun- või ei määra meie tööd , et me töötame ikkagi ju inimesega uh -huh. ja nende probleemidega , mis tal on , et meie saame võtta need uued teadmised kasutusse ju varem uh . -huh. lihtsalt arstid peavad need diagnoosid jälle panema selle süsteemi järgi , mis kehtib , et sealt tekib natukene see, see lahke äär või... tekivad sisse , nii et inimene võib tulla mingi diagnoosiga , mis noh Mm -hmm. traumamaailmast on , on väga ilmne näide sellest , kuidas praegult uus ja vana , vana diagnostikamaailm nii-öelda kokku põrkub , on , on näide kompleks PTSD diagnoosi näol , kus siis varasemates , nii DSM-i kui , kui , kui RHK versioonides see , see kompleks trauma järgne häire diagnoosina otsesõnu puudus mm -hmm. ja nüüd selles uues RHK üheteistkümnes on ta , on ta sees ja tulemas . terminina me juba , juba tegelikult praktikutena kasutame ja ta on pildil , aga et , et ametlikus diagnoosi maailmas me teda veel kasutada ei saa . ja , ja ilmselt need inimesed on ju , on saanudki selle probleemistiku tähistamiseks mingeid erinevaid diagnoose , mis ei peegelda Jel. seda päris ja, probleemi . et diagnoos ei ole täiuslik infoedastusvahend , et seda peab arvestama ja sinna me täna siin vestlusel ei jõua minna , aga et lihtsalt võib-olla korraks natukene hästi kiiresti see laiem taust , et , et , et kliinilises maailmas äh, tegelikult ju , ju need suured arengud , kuidas nad toimuvad , et , et , et praegult äh, on juba mõnda aega tegelikult liikumine ju sellisele transdiagnoostilisele käsitlusele , nii-öelda sümptomipõhisele lähenemisele , mitte diagnoosipõhisele , nii et saad sa seda natukene lahti rääkida ? see ongi seesama tegelikult , millest Maarja , Maarja on siin juba rääkinud , et , et , et noh , kui lihtsa , lihtsate sõnadega seda lahti võtta , et siis mitte küsimus ei ole selles , et , et et me saame panna inimesele diagnoosi ja siis me hakkame selle diagnoosi järgi teda mõtestama nii-öelda mm -hmm. lahti ja teda aitama , vaid et , et me liigume tema raskuste kaudu , nii-öelda nagu noh , kui , kui diagnoosi panemist võiks nagu ülevalt alla Äh, lähenemiseks nimetada , võib-olla natukene rabedalt , aga , aga et siis see, see transdiagnoostiline tähendaks alt üles , ehk siis , et ma võtan inimese , küsin , mis on sinu raskused mm , -hmm. kaardistan ära need raskused ehk siis sümptomid mm -hmm. ja , ja töötan nendega mm . aga -hmm. ma pean niimoodi natukene ? uurima , sest et noh , mina saan viidata ainult onju enda kogemusele , mida ma üritan siin saates mitte liiga palju teha , aga selle koha pealt mul on justkui hea selline ühenduspunkt onju , et sest et needsamad rollid , millest me räägime ka isiksusväärjate puhul onju , näiteks soorollid , kuidas mõjutavad seda , mida me üldse peame probleemseks inimese käitumise juures , mida inimene enda juures peab probleemseks ja nii edasi onju . ATH on hea näide sellest , kuidas inimesed , eriti naised , ei saa seda diagnoosi , neil ravitakse palju suurema tõenäosusega hoopis depressiooni , noh , me ei ole , me ei ole neist soorollidest vabad ka täna , et meie arusaam sellest , mis on kohane käitumine kellelegi , võib väga palju tingida seda , et kuidas me sümptomile läheneme . et kui , kui selline trans , kuidas me seda nimetame , transdiagnostiline lähenemine võtta , kas seal on ka mingisugused sellised ohud , et midagi jääb märkamata või mingid sümptomid tõlgendatakse kuidagi subjektiivselt vastavalt sellele , kellel see sümptom ilmneb või on see selline minu paranoia . no ma ei tea , kas subjektiivsust üldse ei saa inimestega töötamisest kunagi päriselt ja, hea, võtta <laughs> , aga ähm, ma ise mõtlen lihtsalt seda , et , et see , see suund , mida mina praegu isiksusehäirete puhul tean , on ikkagi sinna , et me üritame aru saada sellest , et ähm, , et need ähm, noh , siis need nii-öelda häired või probleemid või mis iganes , et nad ikkagi põhjustaksid nagu tegelikke toimetuleku raskuseid selles keskkonnas , kus see inimene toimetab mm , -hmm. et me selles mõttes üritaks nagu eemale hoida sellest hinnangust , et kas on normaalne või sobilik või kohane mm , -hmm. vaid pigem vaadata selle kaudu , et kas see põhjustab sul nagu seda raskust , et sa ei saa oma rollidega toime , et sa ei saa teha neid asju , mida sa ise tahaksid oma elus mm -hmm. teha mm . -hmm. ja mis aitaksid sul olla nii-öelda hommikul voodist püsti tõusta ja hakata oma elu elama mm . nojah -hmm. mm -hmm. , sest isikliku häirete kirjelduse juures , nii palju kui ma aru saan , mõte on ju ka selles , nii nagu paljude psüühikahäirete puhul , et neid justkui s esineb väga paljudel inimestel on ju , meil kõigil on , meil kõigil on , nagu sa ütlesid , isiksus mm , -hmm. meil kõigil avaldub ta natukene erinevalt , on mingisugused jooned , mis on tugevamalt avaldunud ja nii edasi , kliinilist sellist tähelepanu vajab see ainult sellisel juhul , kui see kujuneb inimese enda jaoks probleemiks , mitte see , et me tingimata üritame õudselt ära normeerida , et on normaalne isiksus ja siis on need kümme protsenti , kellel on kõrvalekalle erinevates suundades mm , -hmm. vaid et et sümptom on, on probleem , siis kui ta on inimese enda jaoks probleem . tekitab probleeme . kui tekitab probleeme, kui mm -hmm. tekitab probleeme jah ja, . ja ikkagi sest... sellisel määral onju , et me ei tule oma eluga toime . sest no just kui me mõtleme isiksuse häire sisu peale , siis seal on ju sellised valdkonnad onju , et , et ma ei tea , kuidas ma aru saan iseendast , et milline inimene ma olen või mis mu enesehinnang on või kui kuidas ma eesmärke sean , et muidugi meil kõigil on raskuseid vahepeal nendes valdkondades mm -hmm. et aga see häireks ikkagi muutub jah eh, siis , kui see nagu päriselt viibki selleni , et , et ma ei suuda endale töökohta leida ja seda töökohta pidada ja mm , -hmm. ja iga päev vahetan või üritan töökohta vahetada , sest ma iga hommik ärkan ja mõtlen endast erinevalt , et . et need raskused ei ole mitte hetkes ainult äh, , vaid et, et , et nad on teatava regulaarsusega või , või , või . jah , ja ikkagi mm -hmm. piisavalt äärmuslikud mm -hmm. eks , et ja. nad ei ja... , ei võimalda toime tulla eluga mm . -hmm. Mm -hmm. aga kas see kehtib , et selline nende käitumismustrite või , või impulsside selline rigiidsus , et igal inimesel on mingis olukorras kohane vihastada , on ju , küsimus ongi , et millal see on reguleerimatu või et , et isiksushäire , on ta juhul , kui inimene ei ole võimeline neid käitumisi reguleerima vastavalt konkreetsele olukorrale , vaid need on nagu pervasiivsed , kas see on nagu adekvaatne arusaam või on siin ka midagi mööda ? ei , see on adekvaatne arusaam , see võib-olla ei ole päris kogu see pilt , aga , aga ma ei tea , mina nagu ise mõtlengi või seletan sageli isiksusehäireid selle kaudu , et meie pea on tohutult nagu loominguline ja , ja paindlik ja me kõik oleme mõnes mõttes , kes me siin istume täna , disainitud ellujäämise jaoks , et ega need isiksusehäire lummased käitumisviisid ei ole ka nagu niisama tekkinud . Mm -hmm. et nad on ikkagi olnud mingis ajahetkes kuskil keskkonnas kasulikud sellele inimesele mm -hmm. . lihtsalt see muutubki probleemiks siis , et kui ma satun teise keskkonda või jälle elu muutub , onju , tingimused muutuvad , et ma mingil põhjusel ei suuda nii-öelda ümber õppida ja hakata teistmoodi käituma , vaid ma kasutan neid samu strateegiaid edasi , aga nad selles uues olukorras või keskkonnas enam ei toimi mm . -hmm. aga et ma ei suuda nii-öelda ümber orienteeruda ja valida siis mingit muud käitumisviisi , mis oleks efektiivsem mm . -hmm vot siin , siin tegelikult tekib nagu selline kokkupuutepunkt äh, traumaga ka mm . -hmm. et , et see , kus sellised mittetoimivad , noh , nimetame nad praegu niimoodi , et , et on toimivad äh, toimetulekustrateegiad <laughs> , toimivad toimetulekustrateegiad ja mitte mm -hmm. toimivad toimetulekustrateegiad <laughs> . aga kui tõsiselt , et , et siis äh, ähm, need , noh , see , keskkond ütleme suhete mõttes eelkõige , et , et , et kus , kus inimesel on olnud vaja äh, selliseid mittefunktsionaalseid äh, hakkamasaamise viise mm , -hmm. on , on reeglina ju traumeeriv äh, oma , oma olemuselt , traumaatiline tähendab äh, , toksiline , nagu me ütleme , toksilised suhted ja toksilistes suhetes nii-öelda ellujäämiseks inimene äh, , noh lapsed , mitte mõeldes ja mitte kavandades , et nüüd ma hakkan toime tulema , vaid , vaid spontaanselt selles olukorras kujunevad välja viisid , mis aitavad nendes keerulistes , toksilistes suhetes tal , tal elus püsida , sõna otseses mõttes . ja , ja nüüd , kui ta nendes toksilistes suhetes nii-öelda eemaldub , läheb oma elu peale kujundlikult või otseselt ka öeldes , et , et siis , siis need strateegiad ei ole enam vajalikud . Mm -hmm. aga et , et iva on just nagu , nagu tuum on just selles , et , et, et , et mingisuguses kontekstis on , on sellel käitumisel näiteks eemaldumine , et , et , et nagu me ennem rääkisime nendest rühmadest , käis läbi märksõna , endasse tõmbunud , et , et see endasse tõmbumine võib olla väga oluline kaitsereaktsioon mingis olukorras mm . -hmm. et, et , et seda ei saa ka kuidagi nagu eirata , et, et , et selleks , et sa ellu jääksid , sa peadki omandama sellise viisi mm . -hmm. aga jah , et, et , et see ei ole , ei ole sobi- , noh sobilik on ka mitte hea sõna . kohane , selles jah. olukorras kohane või vajalik . me ei mõtle, mõtle kõlbeliselt kohane , vaid me just, mõtleme just, noh, just. asjakohane põhimõtteliselt , vajalik mm -hmm. inimesele . jah , et see on selles mõttes lihtsalt hästi oluline koht nagu mõiste rõhutada , et , et see läheb just vastuollu sellesama tundega , et ma olen valesti ja, mm -hmm. . tegelikult ei ole . ja sa, sa tegid kõik õigest , et selles olukorras ellu jääda . lihtsalt see olukord läks üle mm . -hmm. ja siis need käitumismustrid enam ei pruugi olla väga kasulikud . Mm. Just, just. aga tuleme siit trauma juurde , et sa praegu sõnastasid sellega niimoodi ääri-veeri potentsiaalselt ka näiteks suhtena , toksilise suhtena , kus meil kujunevad mingid mustrid . mulle tundub tihti me oleme harjunud võib-olla traumast ja mõtleme ikkagi kui mingist konkreetsest sündmusest ja siis mm -hmm. selle mõjust mm. kui järgnevast reaktsioonist mm. . kas ma saan õigesti aru , et trauma , noh et see mõiste saab olla nii palju laiem , et seda saab üldistada ka näiteks suhtena onju ? on levinud ingliskeelses psühholoogia ruumis või , või laiemalt ka , on levinud terminid big tea ja , ja small tea . ehk siis , et , et kui , kui rabedalt otse tõlkida , et siis on nii-öelda suure , suured teetraumad ja väiksed teetraumad . et , et siin selle , selle eristuse mõte ongi just selles , et , et , et need suured teed , suured traumad on , on , on nagu määratletavad , piiritletavad sündmused , katastroof , õnnetus mm. , ka sõda ja mm. nii edasi . ja siis on see small tee ehk siis see , mida , mida me võib-olla niimoodi nagu hetkes nagu ära raamistada ei , ei saagi , võib-olla mõnikord , ehk siis see, see on seesama kasvukeskkond mm. . et kui , kui , kui laps kasvab üles näiteks verbaalse vägivalla kontekstis , ja , ja ta saab näiteks täiskasvanuks ja ta käest küsida , et nii , kas sul on olnud traumasid , siis ta , ma ei julgeks öelda , üheksakümmend üheksa koma üheksa protsenti ütleb , et ei mm. . sest mul ei ole juhtunud midagi . sest mõeldaksegi ainult sündmusepõhiselt jah ? jah , just mm , -hmm. aga , aga see , mida , mida , mis , mis tegelikult on toimunud , on olnud pidev traumaatiline keskkond ja noh , tihtipeale seda nimetataksegi toksiliseks keskkonnaks või toksiliseks suhteks , sest seal on toimunud midagi , mis on inimese , lapse vajadustega väga selgelt vastuolus mm . verbaalne -hmm. vägivald , füüsiline vägivald , hüljatus , hüljatus veel enam , emotsionaalne hüljatus midagi, mida, mida, , midagi , mida , mida määratleda või , või , või , või , või nii-öelda näppu peale panna , on hästi keeruline mm . -hmm kui me saaksime kõrvalt vaadata nii-öelda perekonna toimimist , siis , siis meil oleks seda , seda võib-olla isegi lihtne märgata . kui me saaks olla seal nagu , nagu noh , ma ei tea . jah , kärbes seina peal sein, ja mm. seina jälgida , kuidas , kuidas see igapäevaelu korraldus käib , aga , aga kui meil seda võimalust ei ole ja , ja noh , reegli , noh , me , kui me inimestega töötame , siis me küsime nende endi käest , siis hüljatuse kogemust tuvastada on , on ääretult keeruline aga tagajärjed sellel on väga invasiivsed , väga suured mm , -hmm. sest suure , suur osa vajadustest , emotsionaalsetest vajadustest jääb vastamata mm . -hmm. ja selle pealt kujunevadki välja sellised mittetoimivad strateegiad , nii nagu me ennem kohmakalt küll aga nimetasime , mis , mis hakkavad inimese toimetulekut tavapärases elukorralduses mõjutama . kasvõi seesama usaldamatus , et , et , et , et ma ei oska inimesi usaldada . ma lähen , ma ei tea , kooli , lähen tööle ja mul on keeruline sulanduda suhetesse , inimestega hakkama saada , sest , sest ma ei oska usaldada , mul ei ole mm -hmm. seda , seda kogemust lapsepõlvest kaasas , et , et , et , et kuidas , kuidas . mida see usaldus üldse tähendab ja et , et , et kuidas saab üldse inimesi usaldada , et , et et mida selleks on vaja , kuidas toime tulla sellega , kui , kui mõnikord inimesed käituvad mm, , kuidas öelda siis negatiivselt või probleemselt minu suhtes , kui nad unustavad näiteks midagi mm , -hmm. mida nad on mulle lubanud , mis see siis tähendab , kuidas ma sellega hakkama saan , et , et see on kõik imepisikestest tükikestest koos . ja , ja need imepisikesed tükikesed tegelikult toetuvad sellele lapsepõlves toimunud igapäevasele kogemusele mm . -hmm ja et siis sisuliselt võibki kujuneda vastavalt inimesele ja olukorrale see , et nagu sa näite tõid , onju , noh , et kas ma hakkan selle pärast inimesi vältima või vastupidi , ma hakkan forsseerima neid suhteid selle jaoks , et ja. ennast nende sees kindlaks , kindlalt tunda , eks ju , et kõik need erinevad nagu väljendumislaadid , aga tegelikult mm -hmm. nad võivad kõik johtuda nagu ühest ja samast impulsi- , onju mm -hmm. yeah. . okei okay. yeah. aga ma kasutangi võimalust , et kuna me täna selle episoodi niimoodi kokku sidusime , et isiksushäiretest ja traumast koos rääkida . ja siis jällegi selle vana info põhjal ehk siis minu kodune populaarteaduslik uurimistöö , mille koha pealt me saime hästi kiiresti stuudiosse jõudes aru , et see ei ole adekvaatne , on tuvastatud ikkagi nagu väga selged sidemed sellest vana arvestuse järgi kümnest häirest , ma ei tea , ma ei mäleta mitmel täpselt , aga et seosed traumaga on väga tihedad . osade puhul , nojah , childhood abuse vist tähendabki mitte ainult , see tähendab igasugust sellist väärkohtlemist , mitte tingimata või ainult seksuaalset , eks ole . aga mida ütlete teie , et kui tihedalt traumakogemus ja isiksushäired omavahel seotud on selle kõige viimase teadmise põhjal , mida teadus meile pakub ? ma selles mõttes jätkaks võib-olla natuke seda , kust Kaia juba alustas , et tegelikult see isiksuse häire kujunemismehhanism on täpselt see , nagu Kaia rääkis et kui see nii-öelda laps siis satub sinna keskkonda , kus tema nii-öelda vajadustele süstemaatiliselt pidevalt ei vastata mm -hmm. ja ta ei õpi iseendaga toime tulema . aga see sisuliselt saabki minu või noh , nii nagu ma kõige lihtsamalt seda oskan seletada , toimuda nagu kahel viisil . et üks viis on ikkagi see , et me kõik ju sünnime mingite kaasasündinud omadustega ka mm , -hmm. et mõned meist on juba sündides emotsionaalsemad , ma ei tea , uudishimulikud , reaktiivsemad et , et kuidas see oma , need omadused , millega see laps sündis , sobivad kokku selle keskkonnaga , kuhu ta sündis mm . -hmm. et vahest võib lihtsalt juhtuda ka see , et näiteks laps on oma omadustelt hästi erinev sellest keskkonnast või nendest vanematest , kes , kes tal on mm. . et võib-olla vanemad on pigem siuksed külmad ja , ja väga nagu vähe emotsionaalsed , aga laps on hästi nagu teisel poleärmuses hästi emotsionaalne . et ka sellest kombinatsioonist võib tekkida see , et tegelikult selle lapse vajadused jäävad süstemaatiliselt rahuldamata , et ei mm. õpi endaga toime tulema , ilma et seal oleks mingit, nagu, väärkohtlemist või traumat , aga , aga ka võibolla seesama selline uudsuse janu on nagu üks selline kaasasündinud omadus , mis meil on , et kui , kui üks osapool on väga siuke aktiivne , tahaks teha ja vajaks hästi palju tähelepanu ja teised on pigem sellised passiivsed , kes nagu tahavad rutiini ja uudsust väga palju ei kannata , see kohe üle stimuleerib , et siis sellest kombinatsioonist jälle tekib nagu see , et, et võibolla vanem , kes ei talu onju seda uudsust väga palju , et ta ei paku sellele lapsele , kellel oleks ta vaja piisavalt stimulatsiooni näiteks mm , -hmm. et , et neid kombinatsioone on ja , ja mõnes mõttes see on natukene nagu juhus ka , et et , et päris palju on ju neid olukordi ka , kus okei okay, , noh , vanemad võib-olla ei suuda pakkuda , aga see laps leiab mingi teise , ma ei tea , sugulase , kellegi teise inimese , kes mm -hmm. seda kompenseerib . et seda situatsiooni saab nagu vältida ka selles mõttes mm , -hmm. aga et et lihtsalt see oluline osa on siin see , et , et selle nii-öelda kogemuse kujunemiseks , et see inimene ei õpi oma , oma kogemusega toime tulema ja seda nagu endale kasulikul viisil organiseerima , et selleks ei ole tingimata vaja traumat või väärkohtlemist . nõus . aga kindlasti see mm -hmm. trauma ja väärkohtlemise tagajärjel ka , noh , tekib see mm -hmm. kogemus . Mm -hmm. et , et ei saa panna trauma võrdusmärk isiksuse häire äh, , aga saab panna sinna ja vahele mm . -hmm sest noh , samamoodi ju trauma , traumaatiliste kogemustega , isegi kui need on pikaajalised , et ka seal on võimalik seda nii-öelda isiksuse häireks kujunemist nii-öelda takistada või katkestada , kui seal satubki , noh jälle mingi suhe või mingi teistsugune kogemus , mis Tapsalt, kuidagi aitab toime tulla selle traumaga , et jah. meil ei ole , need seosed ei ole nii üks-ühesed võib-olla , kui , kui vähest tundub . ja veel kirju makse ajades , siis , siis seal on veel üks , üks eraldi nii-öelda koht tekib , et , et et , et teatava eelsoodumusega ja , ja , ja võib noh , ütleme lihtsamalt siis niimoodi , et , et , et kui , kui on juba mingisugused raskused tekkinud , siis , siis tõuseb ka tõenäosus traumadesse sattuda . jah , just . nii et , et trauma võib olla ka , ka tagajärg . kas sa saad sellest natukene lähemalt rääkida no, ? aga ma niimoodi lihtsalt sõnastan , et , et kui mul on näiteks suhetega keeruline hakkama saada , et , et mul ei ole neid häid strateegiaid mm . -hmm siis on , tõuseb ju automaatselt ka paratamatult tõenäosus , et , et , et ma mingites olukordades võin näiteks sattuda vägivaldsesse suhtesse , sest ma ei oska enda eest võib-olla seista või , või , või , või , või kui enesehinnang veel juurde võtta , et ma arvan , et, et , et ma peangi olema , leppima kõigega , mis mu elu teele satub . ja , ja tõenäosus , et , et ma võin siis nii , niipidi sattuda vägivaldsesse suhtesse on , on suurem . Mm -hmm. et see ei ole mitte lihtsalt selline stereotüüpne arvamus , et inimesed noh , ütleme siis harjumuspäraste kiindumussuhtemustrit , mille nad lapsepõlvest kaasa saanud on või noh , et see sellele kirjutate te ka teie nagu teaduse põhjal alla , et tegelikult neid valikuid tihtilugu tehakse ka johtuvalt sellest kogemusest . jah , ja ma tahan kindlasti nagu rõhutada seda , et , et , et siit ei jääks kuidagi kellelegi kõlama , et , et , et kui sul on äh, mingisugune psüühikahäiret , siis sa oled ise süüdi , kui sinuga asjad juhtuvad mm , -hmm. et, et jumala eest ei . et , et see on , see on palju , palju , palju keerulisem , kui , kui , kui niimoodi noh , üleüldse see ei ole õige öeldagi , aga et , et see , see ei ole nagu tahtega nagu juhitav enamasti ju , et , et , et . ma ei tea , ma ise lihtsalt üks selline mehhanism , mille kaudu mina näen , et see juhtub , on seesama , et et kui sa kasvad sellises keskkonnas , kus nagu sinu vajadustel ei pöörata tähelepanu ja, ja sa ei õpi toime tulema iseenda emotsioonide ja sisekogemusega , et siis sa ei õpigi vaata seda usaldama mm . -hmm, et nagu just. keskmine inimene on see , et kui ma olen mingis olukorras ja mul on hirm onju , siis ma lähen ära sealt mm . -hmm. aga kui sa oled kasvanud nii , et sulle öeldakse , et ah sa reageerid üle onju , et, mm -hmm. et see ei ole päris , siis sa ei usalda seda hirmu ja sa võidki jääda mingitesse olukordadesse , kus noh aga juhtuvad igasugused mm -hmm. traumeerivad sündmused suurema tõenäosusega jah . jah , täpselt . nii on mm . -hmm. Mm -hmm. ma tahan teilt kindlasti küsida ka selle kohta , et kuidas siis isiksushäire äh, ravi , mis on need efektiivsemad ravimeetodid , kus me täna sellega oleme , aga ka seda , et kas sõltuvalt traumakomponendi olemasolust või puudumisest , kas see kuidagi varieerub aga enne kui me läheme ravi juurde , ma kasutan võimalust ja küsin ikkagi ka selle kohta . kuidas siis isiksushäiret ära tunda , et kui Marjaliisa , sina oled väga süvitsi tegelenud sellega , et materjalid , mis meil võimaldaks efektiivselt ja tõenduspõhiselt ja kaasaegselt isiksushäireid diagnoosida mm , -hmm. ära tunda , et need saaks esindatud ja et need jõuaksid spetsialistideni . mis see kõige olulisem muutus tänaseks on no. ? see muutus , ma ei isegi ei oska , ma ei tea , kas ma oskan sellele nii kaudu vastata , et et , et see põhiviis , kuidas me tunneme isiksuse ja heret ära , on ikkagi nende selliste tüüpvaldkondade probleemide kaudu mm -hmm. ja , ja ma saan aru , et see on nagu kõige võib-olla levinu mõtlemine praegu on ikkagi see , et , et see probleemistik , mis on just isiksuse häirete spetsiifiline , on eelkõige seotud just suhtlemisega , et sellega , kuidas ma teiste inimeste käitumist tõlgendan ja kuidas ma ise nende suhtes käitun mm. . et , et kui seal ikkagi esineb selliseid , no seal on väga palju erinevaid tüüpprobleeme , mis nende häirete korral ilmnevad , et kui neid on palju . aga tooge palun välja , mis need tüüprobleemid on ? no näiteks seesama usaldamatus on üks teema , eks , et ma juba äh, sisenen suhtlusolukordadesse selle eeldusega , et teise inimese ei saa usaldada mm -hmm. ja sellest lähtuvalt ma kasutangi mingeid selliseid strateegiaid , mida tavainimene ei tee , noh näiteks , et ma üritan kõike ise teha või et või äh, küsi kunagi abi , isegi kui mul seda vaja on või isegi kui see tekitab mulle probleeme mm . -hmm. ja , ja kui sa läbivalt kasutad sellist suhtlusmustrit näiteks töökohal on ju , et , et siis paratamatult varem või hiljem tekivad seal raskused äh, näiteks , et see on üks niisugune kõige tavalisem võib-olla näide , mida , mida ette tuleb mm . -hmm. ja , ja noh , lisaks on isiksushäiretele ikkagi omane ka see , et , et inimesel on raskuseid nagu iseenda kogemusega ka , et kuidas ma oma emotsioonidega toime tulen , kuidas ma endale mingeid eesmärke suudan seada , kuidas ma üldse mõtlen sellest , milline inimene ma olen et... . sa mainisid enne nagu identiteedi küsimust või sa isegi sõnastasid selle nii , et kui me igal hommikul ärkame üles ja mõtle endast erinevalt , kas mm -hmm. me võiksime sellesse identiteedi aspekti natukene sisse vaadata, et et millisel kujul see võib olla häirunud , kui , kui on tegemist isiksushäirega ? no identiteedi põhi nii-öelda funktsioon ongi seesama , et , et kui elu on ju muutub , mu elus juhtuvad erinevad sündmused või ongi mu meeleolud muutuvad , et , et selleks , et toime tulla nendega , mul peab olema mingi selline baasarusaam sellest , kes ma inimesena olen mm . -hmm. ja see isegi nagu noh , saadab mind lapseeast täiskasvanuna , et kui me ise mõtleme kümme aastat tagasi , me kõik ilmselt arvame , et me oleme veits teistsugused inimesed , aga ma ikkagi saan aru , et ma põhimõtteliselt olin seesama inimene , et ma olen lihtsalt vahepeal nagu muutunud teatud moel . aga et , et just nende häirete puhul sageli see arusaam sellest enda järjepidevusest kaob ära . et , et , et nad nagu nende probleemide puhul see reaktsioon sageli tekib selle pinnalt , nagu iga hetk oleks üksi isolatsioonis ja olenevad sellest , mis emotsioon mul on , ma olen selline inimene , kui ma olen vihane , siis ma olen vihane inimene . kui ma olen rõõmus mm. , siis ma olen rõõmus inimene ja mul ei ole nagu arusaama sellest , et , et ma võib-olla pool tundi tagasi olin see vihane inimene , et see on seesama inimene mm. . ma ei tea , kas see on loogiline . on ja vaata , vaata , mul läheb mõte sealt edasi , et , et , et see , see , mida see kaasa toob , on see , et , et , et , et ma muutun niimoodi ka väliskeskkonnast , kus ma parasjagu toimetan , et ma muutun hästi mõjutatavaks sellest , mis , mis sealt nii-öelda väljaspoolt tuleb , mida teised inimesed minu kohta ütlevad . ja , ja , ja kui see sisend , noh , kui ma , ma olen ise ebakindel ja , ja see sisend hakkab mind noh , nii-öelda pillutama ühele teisele poolele , et siis , siis äh, jällegi , et , et , et , et võib ainult ette kujutada , et , et , et, et , et kuidas see koormab mind ennast mm. , see tekitab segadust juurde veel ja , ja noh , rääkimata probleemidest , mis tekibki mis , mis tahes mm , eks -hmm. ju , kus iganes need suhted parasjagu toimivad , et , et , et , et seal äh, äh, igasuguseid äh, probleeme võib sinna tekkida . mul juba fantaasia läks väga <laughs> lendu ja laiali , aga et , et noh , point ongi see , et , et , et see segadus suureneb iseendas veel mm. ja noh , sealt on ka need suhteprobleemid lihtsalt olema , et kui sa enne mainisid , vaata korraks seda , et kuidas toime tulla sellega , et kui ma ei tea , inimene ühe korra ei pea oma lubadusest kinni , eks , et et noh , meil enamusel on ju arusaam , et aga ta üldiselt on olnud minu vastu hea , et see , kui ta ühe korra läks sassi , et noh , pole hullu mm , -hmm. aga et kui sa mõtled , et ma reageerin sellele ainult selle hetkena Et, et ta praegu ei täitnud oma lubadust ja ta ongi selline inimene , ma ei mäleta , et ta on tegelikult alati olnud minu vastu varem hea . et mm -hmm. siis ma reageerin talle oluliselt negatiivsemalt ja sealt ka on suhteprobleemidest ja palju kergemad tulema . et see tekitab päris palju raskuseid . ja emotsionaalne koorem mm -hmm. on suurem . et , et see , see sellel hetkel ongi kogu maailm nii , nii-öelda . et kui midagi on valesti , siis on kõik valesti kui mul on midagi enda sees valesti , siis , siis jällegi , et , et, et , et kui mul ei ole seda pidepunkti , et , et okei okay, , et , et mul on praegult hetkel halb tuju , võib-olla , aga et ma tean , et , et, et homme on jälle kõik hästi mm . -hmm. siis, siis , et... kui mul on praegult halb tuju , siis , siis , siis ongi kõik halvasti mm . -hmm. ma kuulan ja mõtlen lihtsalt selle mehhanismi peale , et me rääkisime põhjustest , aga et kuidas selline asi vallandub , et kas see on nii kompleksne komplekt ? erinevatest asjadest , et seda ei ole võimalik kuidagi lihtsalt seletada või on see noh , kas see on emotsiooni reguleerimise küsimus või mis see on , miks , miks selline , mis mehhanismi pealt tekib , ma ei tea , selline järjepidevusetus nii oma identiteedis kui emotsioonides ? me ei tea tegelikult väga hästi mm. . et ja ja ilmselt see vastus on ka see , et need trajektoorid saavad olla erinevad mm . -hmm. sest kindlasti , kui sa oled see , noh , see , kui ma , ma ütlesin ennem , et inimesed sünnivad , onju , erineva emotsionaalsusega , et see on kindlasti aju tasandil erinev , et mõne inimesele see taju reageerib , produtseerib emotsioone tugevamini ja kiiremini ja , ja selle pinnalt on kindlasti nagu lihtsam neid probleeme tekitada , aga jälle , kui selline inimene kasvab keskkonnas , kus aidatakse tal toime tulla sellega , et ta on emotsionaalne , siis sellest ei pruugi mingit probleemi tekkida ü et seal peab ikka olema mingi see kombinatsioon ja ma tahaks ikkagi öelda , et nii palju , kui me praegu teame , tõenäoliselt see on ikkagi õpitud just nimelt selle kaudu , et , et näiteks minu oma selles kasvukeskkonnas ma võib-olla ei teadnud , mis homme juhtub või seesama , et mulle öeldi , et sinu kogemus ei ole selline , nagu see on , on ju , et sa reageerid üle või et ära nii tunne , et nii ei tohiks ja nii edasi ja õpitud nagu mitte selles mõttes , et ma teadlikult mõtlesin , et ahah , nüüd on mm -hmm. nii , ma hakkan teistmoodi käituma , vaid nii nagu me automaatselt omadame kõiki oma mm -hmm. käitumisviisi lapsena onju , et me ei ole ise sellest isegi teadlikud mm . -hmm. et , et seda jah ei saa nagu ühegi aju funktsiooniga praegust teadmiste alusel vähemalt siduda . Mm -hmm. mm -hmm. sest isiksus on ikkagi nagu , ta hõlmab kõiki psüühikafunktsioone , mis meil olemas on mm , -hmm. mingil moel mm . -hmm aga küsin sinult , Kaia , et ütleme sinu kabineti astub inimene , kelle puhul võib-olla sa juba selle esimese vestluse käigus saad aru , et siin võib olla tegemist isiksushäirega . mis teraapiad või mis praktikad need on , mida sa rakendad , et aidata isiksushäirega inimest ? no mina konkreetselt olen välja õppinud kognitiivkäitumisteraapias ja skeemiteraapias ja , ja , ja täpselt neid teraapiasuundi ka , ka rakendan ja , ja Maarja-Liisa võib lisada siia veel juurde oma praktikast veel , veel erinevaid sekkumisi , aga , aga ma kuidagi nagu tahaks ikkagi öelda , et , et , et ma ei , et kui inimene astub minu kabinetis , ma ei pane talle kohe seda silti mm -hmm. külge , me oleme täna sellest juba niimoodi rääkinud , et , et et me , me hakkame ikkagi liikuma läbi , läbi nende , nendesamade raskuste mm . -hmm. ehk et , et , et mis on inimese raskused . ja , ja teraapia , ma ei tea , kas ma nüüd suudan kahe lausega niimoodi selle , selle suure maailma kokku võtta , aga aga , aga see , see tõhus psühhoteraapia siin selles teemas ju , ju tegelikult fokusseeribki või keskendubki sellele , missugused on inimese enda arusaamad iseendast , millised on need siis tema elu jooksul välja kujunenud viisid , kuidas ta ennast näeb , kui paindlikud need on või mitte . ja , ja teisalt , millised on strateegiad , kuidas ta noh , enamasti suhetes , aga ka laiemalt toime tuleb . et , et kui palju tal on oskusi ja ressursse selleks , et , et hakkama saada oma elukeskkonnaga , milles ta toimetab ja kui ta on jõudnud psühholoogi juurde , siis tal tõenäoliselt on mingisugused raskused tekkinud , eks ole uh , -huh. ja kui me rääkisime nii nagu Maaril ise ilusasti rääkis , et , et et, et , et isiksuse häire me nii-öelda piiritleme sealt ära , et , et , et kus tal need raskused ei luba tema eluga nii , nagu ta , ta võiks ja tahaks toime tulla järjepidevalt , et see ei ole ühe hetke küsimus , vaid , vaid , vaid seal on tegemist mingisuguse pikema või sügavama mustriga mm. . ja , ja selle , selle mustri seest see veel kord kordan üle , siis , siis , siis see , see psühhoteraapia fookus ongi nendel viisidel ja oskustel , kuidas tulla paremini toime mm . -hmm. kas ma ja. lihtsustasin liiga ? ma selle nüansi võib-olla siia lisaks , mis on isiksuse häire kui problemaatika spetsiifiline teraapia , see on just see et , et et kuna ma rääkisin , on ju , et isiksuse häirete probleemistiku üheks sisuks on suhtlemisraskused , et siis see on ka üks asi , mis teraapias on osutunud onju ajalooliselt selliseks komistuskiviks , et need suhtlusraskused ju tekivad terapeudiga ka mm . -hmm. ja , ja seetõttu sageli need teraapiaprotsessid kippusid pooleli jääma ja , ja seal tekkima nii-öelda konflikte nagu selles suhtes ka , et ega need probleemid ei jää koju sel hetkel , kui sa psühholoogi kabinetis oled et , et meil ongi seetõttu nagu äh, nendest teraapialiikidest , mis on välja töötatud , natukene mõeldaksegi nii , et et nad on nagu erinevas nii-öelda struktureerituse astmega selles mõttes , et et meil on mõned teraapialiigid , mis võib-olla pööravad rohkem tähelepanu või pakuvad rohkem lisatuge just nagu nende probleemidega mm -hmm. toimetulekuks seal teraapia suhtes ka mm . -hmm. Mm -hmm ja mida me praeguseks teame , on see , et see isiksushäire raskusaste on üks asi , mis annab meile nagu sisukat infot selle kohta , et millise nii-öelda toetusastmega teraapiat vaja on mm. . et selline nagu kergem isiksuse häire saab selliste standardsete kognitiivkäitumisteraapiate ja ja muude sekkumistega ka hakkama päris hästi , aga et mida raskemaks isiksushäire muutub , seda rohkem on vaja seda sellist nagu spetsiifilisemat teraapialiiki valida , mis just isiksushäirete jaoks on välja mõeldud . mis see spetsiifika on ? no see spetsiifika just ongi see , et , et lisaks sellele ühele teraapia kohtumisele pakutakse sinna juurde mingit nii-öelda lisaressurssi või lisatuge . et , et see teraapialiik , mida mina ise praktiseerin , on dialektiline käitumisteraapia , mis nagu spetsiifiliselt disainiti siis alustuseks piirialasisiksuse häireraviks , aga et tema fookus on just nagu see emotsiooni regulatsiooni raskuse selliste nagu tõsiste ennast vigastavate käitumiste kontrolli allasaamine mm. ja , ja seal näiteks lisaks sellele üks-ühele terapeudiga vestlusele , onju , mida inimesed tavaliselt mõtlevad teraapia all , pakutakse lisaks siis sellist nagu koolitunni moodi oskuste õppe kohtumist ja need kohtumised toimuvad mõlemad üks kord nädalas , ehk siis väga intensiivselt ja pakutakse lisaks ka telefoni ja konsultatsiooni võimalust nagu teraapia välisel ajal . Mm. et kui inimene noh on oma eluolukorras , mõtleb , et noh , ma õppisin küll teraapias asju , ma oskan nendega midagi teha , et siis ta saab tegelikult helistada terapeudile ja küsida , et mis ma nüüd teen mm . ja -hmm. siis terapeut juhendab teda , et see on see lisatugi nii-öelda mm. . ma tahtsin juurde lisada skeemiteraapia näitel ka , sest skeemiteraapia on täpselt samamoodi välja töötatud just , just mõeldes noh , tänastes terminites rääkides siis isiksushäiretega inimeste jaoks ja nende vajaduste jaoks just mm. ja , ja kui sealt noppida veel juurde , et , et noh , et mis on näiteks skeemiteraapia poolt selline , kuidas öelda , lisaressurss , et , et siis see on terapeutilise suhte , terapeutiline suhe kui , kui korrigeeriv kogemus . Mm. et , et see just , mida Maarja-Liisa nimetas , et , et , et see , see vajaduste , vajaduste hulk on , on , on suurem ja , ja muuhulgas see , mida , mida inimene vajab , on , on , on , on ka korrigeeriv kogemus nendest samadest inimsuhetest ja skeemiteraapias on , on siis nii-öelda äh, sekkumise ühe osana väga teadlikult nii-öelda pildi peale toodud ka seesama suhe , mis , mis teraapia kabinetis toimub kui , kui , kui üks reaalne kogemus patsiendi jaoks , mille sees ta saab õppida kogeda uusi , teisi enda senistele harjumustele erinevaid viise , kuidas inimsuhetes olla . kuidas seda päriselt rakendatakse , mida see tähendab , et , et see suhe on ka osa ? noh , et teoorias on ju suheterapeutiga osa igast teraapiaprotsessist , et mille poolest see siin erineb , et mida teed sina teisiti ? võib-olla kõige lihtsam on , on seda välja joonistada niimoodi , et , et , et , et kui , kui Mari-Liisa ütles ka , et, et , et ega need probleemid ju tegelikult teraapiaruumi ukse taha ei jää , mis mm -hmm. on tõsi , aga et , et nüüd terapeut saab otsustada , et kas ta jätab nad teraapia ukse taha või mitte ah. . <laughs> ehk siis , et , et , et , et , et see terapeutilise suhte pealt töötamine nii-öelda tähendab seda , et, et , et ma , ma terapeudina ei eira neid probleeme . ja , ja et , et , et , et ka mitte ainult probleemidega tegelemine ei tähenda seda , vaid et, et , et me saame ka minu pärast seesama lähedus ja usaldus mm. . et , et me saame sellega töötada nii-öelda , noh , ütlen niimoodi tehniliselt töötada , aga et see tähendab seda , et me räägime sellest me räägime sellest , mida tähendab usaldus , aga ma rõhutan siin , et , et , et jällegi , et , et kellelgi ei tekiks valeharjumus või , või valearusaama , et , et . et , et see ei tähenda seda , et , et , et terapeut ületaks oma professionaalse rolli piire , et , et , et terapeutist , terapeutist ei saa siin sõpra või , või , või , või , või mis tahes muud rolli võtvat inimest , vaid , vaid me jääme väga selgelt professionaalsetesse piiridesse , aga selle piiride sees me saame olla lähedased , me saame rääkida usaldusest , me saame lahendada probleeme . me saame harjutada viise , kuidas näiteks minu pärast kasvõi enda eest seista ja nii edasi ja nii edasi . aga mis on selle eelis , on see , et , et, et , et kui me seda teraapiaruumis teeme , siis meil on kaks inimest , kahe inimese kogemus . ja , ja me ei räägi teoreetiliselt , et kui sa lähed ja siis sa ütled mm -hmm. nii ja nii , et , et siis mida teised inimesed tõenäoliselt sulle vastavad . vaid me saamegi rääkida siin ja praegu kui sa ütled mulle nii , siis mina tunnen nii mm . -hmm. ja mida see sinu jaoks nüüd tähendab , kui mina tunnen nii mm ? -hmm. kui mina käitun nii , mida sina tunned ? ehk siis me saame seda kogemust ära kasutada . sellise siin. turvalise suhte teadlikkus , teadlikku kogemust , mida ei pruugigi ja. ka ühel meist olla , on ju , selleks , et keskmine me sinna kabinetti jõuame ja. . jah , jah , jah ja see tähendab muidugi ka seda , et , et , et noh , mõlemad siin toodud näited praegult , nii dialektiline käitumisteraapia kui skeemiteraapia on mm, mahukad teraapiad mm. . et , et see ei tähenda seda tingimata , et , et , et nad on pikad , et , et eluaegne , ei , mitte seda , vaid et nad on mahukad . nii nagu , nagu sa kirjeldasid dialektilise teraapia mahtuga , et , et , et ühes nädalas toimub patsiendiga rohkem kui üks tund . just , just , just , et mida see intensiivsus tähendab , tähendabki seda , et, et , et me õpime midagi , me kogeme midagi . ja , ja , ja mõlemad kokku . et sealt tuleb see , see , see reaalne muutus mm. . et , et isiksuse või , või mis tahes tegelikult komplekssemate probleemidega tegeledes me ei saa ainult läheneda nii-öelda siit , et ma õpin ära , kuidas ma mõtlen või mm. kuidas ma ütlen mingeid asju , vaid et see , see , see peab hõlmama ka kogemuslikku poolt . ja ilmselt just sellepärast jälle , et , et sellel inimesel tolles hetkes , kui need probleemid on nii kaugele juba jõudnud , ei ole endal oskuseid minna välja ja otsida seda ja. uut ja paremat kogemust . et ja. meil on vaja see kogemus anda talle seal teraapia protsessis kuidagimoodi mm . -hmm. ja seetõttu see ilmselt on ka alguses nii intensiivne . Mm -hmm. mis muidugi ei tähenda on ju seda , et noh , teraapiaid on alati piiritletud pikkusega , me ei saa igavesti teraapiat pakkuda äh, . aga see ei tähenda ka seda , et kogu see nii-öelda muutus toimub seal teraapiaprotsessi ajal mm , -hmm. et sageli ikkagi see muutus veel toimub aastaid hiljem edasi , et meie eesmärk on lihtsalt käivitada see protsess mm , -hmm. et inimene hakkaks ise otsima neid teistsuguseid kogemusi ja tal oleks need oskused neid leida mm . -hmm. Äh, aga kuidas piiritlete ? kui pikalt , ma , ma saan aru , ei ole reeglit , isegi keskmist küsida on nõme , kui me räägime inimeste psühholoogiast onju , aga et isiksushäirete puhul , mis see selline tavaline teraapia vajadus nagu on ? no see ilmselt oleneb natuke teraapia koolkonnast mm . elektrilisel -hmm. käitumisteraapial on väga kindlad reeglid , et seal see standardne programm kestab kuus kuni seitse kuud , natuke olenevalt sellest , kes seda teeb ja , ja see tavapraktika maailmas on see , et inimene läbib kaks korda seda programmi , ehk siis ta saab umbes aasta jagu , sest seda üli intensiivset sekkumist , et ta käib üks kord nädalas , tal on kaks ja pool tundi seda oskuste õppegruppi , tal on üks kord nädalas üks kohtumine tund aega terapeudiga mm -hmm. ja siis see telefonikonsultatsioon ähm, . aga noh , ütleme nii , et mujal maailmas see praktika on ikkagi see , et tavaliselt ta sealt edasi läheb ja saab mingit muud teraapiat veel otsa noh , ütleme mingi aasta-kahe jooksul näiteks , mis nagu toetaks siis seda , et ta ikkagi suudab neid oskuseid rakendada . just , just , jah , see rakendamise toetamine on see . jah , et see on meil Eestis muidugi lonkab natukene . Um, aga jah , et . kas see peaks ka olema siis häirespetsiifiline või , või on see nii , et inimene teeb selle äh, ? Äh, käitumis , jah programmi, läbi. Ja, ja, programmi mm -hmm. läbi ja siis otsib endale lihtsalt kellegi toreda , ma ei tea , psühholooginõustaja või kliinilise psühholoogi ja käib temaga niisama , noh . niisama ei ole vaja käia kuskil . meie eesmärk on ikka see , et inimene ka... elaks oma elu rahulikult , ei, ei ole vaja psühholoogi kabinetis elada . aga , et milline see vahepealne toetav äh, teraapia võiks olla ? no , ma arvan , et see oleneb natukene sellest , kuhu need probleemid jõuavad selle teraapia programmi lõpuks et , et tema vajadusest sõltub , eks ju , et , et, et kui ta , kui ta selle programmi toel ja see on täiesti ju , ju võimalik , et , et , et läbides selle , selle äh, teraapiaprogrammi mm , -hmm. see , see enesekindlus ja , ja , ja oskuste pagas saab nii , nii hea mm , -hmm. et tal piisabki sellisest äh, toetavast äh, vestlusest äh, , mille , mille käigus äh, äh, reflekteerida et kuidas aga. ta rakendab siis . ja , ja UK-s on hakatud rakendama ka seda , et need osalejad ise näiteks teevad omavahel mingeid selliseid gruppe , kus nad neid oskuseid ise edasi harjutavad ja praktiseerivad , et . aga kellega see toetav vestlus peaks toimuma , kas see on seesama üks kliiniline psühholoog , kes , kes ka algselt programmis oli tema psühholoog või ? seal rakendatakse isegi programme , kus see on see osaleja ise et nad on need oskused omandanud , neil on need materjalid mm. käes ja mm , ja -hmm. nad suudavad mm -hmm. ise üksteist toetada mm -hmm. ja, ja õpetada , aga jälle , et , et see on ilmselt seal noh , raskusastme on ju kergemas mm -hmm. otsas . et aga on kindlasti need inimesed , kellel need probleemid ikkagi säilivad ka selle mm -hmm. programmi lõpuks ja. veel sellisel moel , et nad vajaksid seda häirespetsiifilist mm -hmm. sekkumist mm . -hmm. ehk ja. siis , et, et , et mina tahtsin kohe niimoodi hooga vastata sellele küsimusele , et , et , et , et nii teraapia enda , sekkumise enda kui ka siis selle , selle järeltöö eh, maht on tegelikult vajaduse küsimus mm . -hmm. Eh, aga et , et kui , kui me võtame uuringud eh, siia mm -hmm. kõrvale , et , et , et ma lihtsalt info killukese siit ka skeemiteraapia kohta saan lisada , et , et et skeemiteraapia kohta on ka juba päris võimalik uuringute pealt öelda , et , et selline tõhus sekkumine on eh, pooleteist aasta pikkune iganädalase kohtumise sagedusega , nii et , et see ka nagu annab , annab aimu , et , et , et see on selgelt piiritletud ja , ja teatava mahuga ja näiteks on uuringutest ka välja , välja joonistunud , et , et , et kui sellise pooleteistaastase skeemiteraapia läbimise käigus piisavalt muutust ei teki , et siis on põhjendatud näiteks mudelivahetus , et , et siis võib arvata , et , et see sekkumine selle inimese jaoks ei ole kõige parem . ja et , et , et , et oleks mõistlik vahetada , vahetada sekkumist . et see on ka ilmselt see vastus oota su küsimusele , et miks mitte eluaeg käia et seal on see mingi piir , kust ja. maalt sa ei saa enam kasu ja siis see on sisuliselt nii sinu aja ja raha raiskamine kui ka nii-öelda spetsialiste aja ja raha . no just , et tegelikult on ju eesmärk inimese autonoomiat toetada ja, ja. julgustada . ja ikkagi see , et kui ma ütlen , et ma pakun häiravi , onju , et , et siis ma pakun ka ravi . ja mitte <laughs> see ei ole ka nii, nii , et sama. ma jäängi , et sa jäädki igavesti minu juures käima , mina aitan sind selle häirega , tule veel . et see , see ei ole see abi , millest , mida me tegelikult silmas peame , onju . Mm -hmm. et see võib olla ju mingi noh , mingi teine teenus lihtsalt onju mm -hmm. , aga et sellisel juhul see Tugisik, ei ole . tugiisiku teenus on miski muu kui mm -hmm. see mm . -hmm. aga üks , üks killukene , mis , mis praktikast praegu torkas pähe , et, et , et mida , mida võib-olla on ka nagu hea välja öelda , et, et , et kui , kui keegi kuulab või vaatab meid täna ja , ja mõtleb , hmm, et et mina olen küll pikemalt teraapias käinud , et kas mul on siis nagu midagi halvasti , et siis siis ikka üle va vaadata tasub kriitiliselt kindlasti eh, nagu , et kas , kas ma saan abi , mida ma vajan mm . -hmm. et , et seda ma julgustan inimesi kindlasti nagu , nagu iseenda sellist vajadust ka selle vaatest nagu , nagu hinnata eh, . aga mis ma tahtsin öelda , on see , et , et, et , et mis kindlasti teraapiat , teraapiaprotsessi noh , kuidas öelda , objektiivselt ka , ka , ka nihutab või pikemaks venitab on needsamad äh, traumad ehk et, et , et noh , traumad või siis ka , ka ka sellised elukorralduslikud äh, noh , stress , probleemid mm , -hmm. äh, mingid teemad jooksevad vahele , et , et et ka seda peab arvesse võtma mm -hmm. . vot tahtsingi just siia tulla , et kui , kui selles isiksushäirega äh, ütleme siis , kui inimesel , kellel on isiksushäire , kui selle juures on ka mingi trauma komponent , kuidas see muudab seda ? teraapiat , mida sa inimesele pakud ? sõltub nüüd , nüüd ma , miks ma mõtlema jäin , oli see , et , et , et , et väga erinevad variandid hüppasid kohe pähe mm , -hmm. et millest me räägime . et kui me räägime sellest , et , et , et see traumaatiline kogemus on olnud seal , seal varasemalt lapsepõlves , nii nagu me rääkisime , et , et , et, et lapse ja väärkohtlemine või , või , või need samad toksilised suhted või midagi taolist , et , et siis siis selles mõttes nendes teraapiamudelites , millest juttu ka oli , noh midagi nagu ekstra juurde ei tule , et , et see ongi see , millega me tegeleme mm . -hmm. aga kui nüüd hüpata siia ja mõelda , et , et , et , et me noh , meie inimene , kellega me toimetame , et, et , et tema elus juhtub praegult mm -hmm. kas kriisiolukordi või , või, või , või lausa siis suuremaid traumasid , et siis siin me peame kohandama seda , seda teraapia Äh, nii-öelda nagu sisu selle peale , et me peame vahepeal nagu tulema tagasi ja , ja , ja tegelema rohkem sellise mm, , kuidas öelda , nagu toetamise ja , ja võib-olla ka oskuste äh, nagu lisamisega veel juurde mm. . või mõnikord see tähendab lihtsalt seda , et , et, et , et sekkumise intensiivsuse nii-öelda või tempo äh, tuleb natukene maha võtta selleks , et , noh , et see hetk lihtsalt üle elada . Just, just täpselt mm , -hmm. just täpselt , et et kui on parasjagu tulekahju , siis on väga , siis ei saa samal ajal seda maja ehitada , ütleme nii . jah , jah , just täpselt , jah , see on hea metafoor , see võtab täpselt kokku , just . et , et ilmselt on veel variante , et, et , et kuidas trauma mõjutab teraapia kulgu äh, . aga et , et need juba ilmestavad seda , et , et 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 noh , kui me inimesega , konkreetse inimesega töötame , toimetame , et , et siis , siis me saame selle tempo ja , ja selle teraapia sisu kohandada , kohandada tema vajadust mööda , aga jällegi rõhutan , et , et mõeldes ka dialektilise peale , et , et see ei tähenda seda , et , et me, me hõljume ringi ainult niimoodi , et , et noh , et mis , mis parasjagu nii-öelda pähe tuleb , et , et millest täna on tuju rääkida , et siis see kindlasti ei ole see kuidas dialektilises käitumisteraapias traumaga tegeletakse mm ? -hmm. no selle natuke oleneb , onju , mis traumast me räägime , aga , aga dialektilisel käitumisteraapial , no see põhimõte on see , et ta alustab ikkagi alati nendest nii-öelda oskuste õppimisest mm . -hmm aga et , et elektrilisel käitumisteraapial on eraldi moodul sellega tegelemiseks , kui inimesel on seal mingi noh , mingid sellised suuremad konkreetsed sündmused , millest ikkagi tal on nii-öelda need posttraumaatilise stressi häire sümptomeid ikkagi mm -hmm. lisaks mm , -hmm. et siis nende nii-öelda taastöötlemise ja , ja integreerimisega jaoks on võimalik läbida see nii-öelda lisateraapia plokk mm , -hmm. mille jaoks on ka eraldi väljaõpe olemas aga jah , väga sageli lihtsalt juhtub see ikkagi , et , et kui inimene õpib need oskused ära ja , ja saab , hakkab iseenda emotsioonidega ja asjadega paremini toime tulema , et siis ta ka nii-öelda loomulikult integreerib selle traumasündmuse ära oma peas ja tuleb sellega ise toime , et seda nagu spetsiifilist traumasekkumist ei ole tingimata alati vaja mm. ehk siis see , see vaata toob fookusesse selle , et , et, et , et kui nüüd, nüüd me lähme sinna nii-öelda diagnostikamaailma ju tegelikult või noh , see selleks , aga et et kui inimene on kogenud traumat ja tal on tekkinud spetsiifilised traumajärgsed sümptomid , et siis taaskogemine ja , ja ülierutuvus ja , ja , ja selliste traumaga seotud stiimulite vältimine et siis , kui tal on need sümptomid väljendunud , siis on vajadus ka spetsiifilise traumakogemuse töötluse järgi . see just , millest sa rääkisid mm . -hmm. aga et , et kui see , kui see trauma mõju on , on teistsugusem , ehk siis neid nimetatud sümptome esiplaanil ei ole häirival moel , subjektiivsel tasandil häirival moel , siis , siis , siis me liigume nii-öelda sellise , kuidas siis öelda , tavapärase . Mm -hmm. sekkumisega mm , -hmm. et siis noh , see tavapärane tähendabki jällegi seda , et , et, et laias laastus kõige lihtsamalt öeldes inimese toimetulekuoskuste omandamine mm -hmm. , keegete omandamine . Nende probleemidega , mis on , on ju , et ja. sa ei lähe seda traumatiselt kaebama , kui esiplaanil on midagi muud . jah mm -hmm. , just , just , just , just nagu no me aru saime , siis erinevaid lähenemisi , mis võivad isiksushäire , häire, häire. , kas , kas siis üldse on kohane olla isiksushäirete või nüüd edaspidi peakski ütlema isiksushäire ? jah , ma ütleks ainsuses ja, ja, . ahah , et me ei pea rääkima kümnest kategooriast mm , -hmm. selge , et mind ei aita , kui keegi ütleb , ma , kui ma saan teada histr , et ma olen hist- , histriooniline ja ma peaks vähem flirtima , noh , et . no vot , see on naljakas tõepoolest , et kuidas nendes kümnes erinevas mm -hmm. kategoorias , et kuidas need kirjeldusedki on tegelikult tihti noh , väga sildistavad . see kirjeldus ise on selline , et , et see kinnistab mingeid , noh tõesti soorolle näiteks ja nii edasi , et see on tõesti üllatav . et kusjuures lihtsalt siia kõrval märkusena , et , et meil on üks suur teadlaste punt , kes , kes üritab reaalselt nagu neid häireklassifikatsioone ka suunata sinna , et nad nimetaks isiksushäired ümber nagu suhtlemishäireteks . just selleks , et seda nagu äh, vähendada , seda . seda sildistavat stigmat , jah , stigmat , just , just , jah jah , see, see ei oleks ilmselt halb mõte . ei ole absoluutselt , absoluutselt . aga et kas dialektiline käitumisteraapia on konkreetselt isiksushäire äh, raviks välja arendatud , kuigi me nagu aruseme, no, me aru saime , noh , erinevad meet- metoodikad saavad pakkuda ka tuge , kas see on nüüd selle häire spetsiifiline ? ai , ta ei ole ainus selle häire spetsiifiline mm. , lihtsalt see teraapia loodi selle mõttega , et , et ta raviks seda probleemistikku ja kuna ta loodi üheksakümnendate mm algusel , siis noh , siht tol hetkel oli see diagnostiline klaster , mis oli piirkonnani isiksuse häire mm . -hmm. et praegu me pigem nagu ei seoda teda jälle konkreetse häirekategooriaga , et teda rakendatakse väga paljude psüühikahäirete ravis , et lihtsalt see sekkumiskoht on sinna emotsiooni regulatsiooni raskusesse . Mm -hmm. ähm ja , ja noh , praktilise poole pealt vaadates , et , et need mõlemad teraapiad , millest me praegult räägime , on , nagu ma ütlesin , mahukad mm . -hmm. et sinna läheb äh, nagu sisendit äh, päris palju ja kui nüüd niimoodi väga lihtsa äh, nagu lähenemisega , et siis kui äh, inimese raskused äh, , probleemid on äh, vähe intensiivsed ja , ja et , et, et , et need ei häiri teda olulisel moel , siis ei ole ka mitte mingisugust mõtet nii mahukad sekkumist hakata rakendama ei talle endale ega ka , ka , ka, ka , ka sekkumise poole pealt vaadates . nii et , et sealt tuleb ka see , see , see , kuidas öelda nagu see erisus sisse , et , et , et kui , kui need raskused on , on rohkem väljendunud , siis , siis on mõttekas ka , ka , ka sellise mahukama teraapia poole vaadata et me ei ürita nagu paaniliselt normeerida , vaid tegelikult teraapia peab vastama inimese enda vajadusele et... . ma tahaks öelda , et skeemi teraapia on ju päris hea näide sellest , ma arvan , kas see on äkki sellepärast , et ta on uuem , sest ega ta ju sisuliselt on ka mõeldud selliste probleemide raviks , lihtsalt ta ei ole kunagi olnud nii seotud selle diagnoosiga , et me just ravime isiksushäireid mm. . Või... no mingis mõttes ikka on, sest äh, autor, ja, ja, , sest skeemiteraapia minu pea siis . ja , ja vaata , vaata skeemiteraapia looja ju tegelikult on ise väga selgelt deklareerinud , et, et , et tema lõi selle , selle mudeli ka mõeldes piirialase isiksuse no, häire peale . et tegelikult just , et see on ka oluline , et skeemiteraapia on ka ikkagi disainitud nende häirete jaoks just, ja neid teraapiasuundi on veel, veel. , neid on ja. väga palju . miks me nendest kahest võib-olla räägime , on see , et need on Eestis kättesaadav ja, . ahhaa , aga ja. kas on mõni selline , sest on teada , et paljude häirete puhul on nii , et maailmas on veel mingisuguseid teraapiasuundi , mis võivad olla ka tõendatult kõige efektiivsemad , mida Eestis veel ei rakendata . kuidas isiksushäirete valdkonnas on , kas on mõni selline teraapia valdkond , mille kohta te mõtlete , et millal see ometi siia jõuab või see ongi see töö tegelikult , Mare-Liisa , mida sina teed , et sa oled seda siia toonud ? ei , mitte päris , ma tahaks öelda , et need põhiteraapia on ikkagi needsamad kaks mm , -hmm. me oleme kõige olulisemad saanud Eestis . mis võib-olla veel on nagu levinud , on seesama mentalisatsioonipõh aga mida mujal Euroopas tehakse väga palju . saad sa korrata mentalisatsiooni , mida see tähendab ? see sisuliselt õpetab nagu seda , et kuidas teistest inimestest paremini aru saada , mis enda peas toimub , nagu sellist empaatiavõimet . nii palju kui ma tean , ma ei ole ise õppinud , et uh -huh. seda , see on lihtsalt see , mida ma tean kõrvalt lugejana , aga uh . -huh. ma ei tea , kas sul tuleb veel midagi pähe ? ei tule jah . mul ka järgne. ei tule praegu ja... ja... . nii et seis ei ole halb ? ei ole . selles mõttes absoluutselt , et , et mm. , et, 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 et need on sellised ka , ka kindlasti mõlemad suunad teraapiasse , mida ka, ka jõuliselt uuritakse teaduslike meetoditega , et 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 selles suhtes on nad nagu väga arenemispotentsiaaliga ka mm , -hmm. et et mm . -hmm et see on tõesti jah olnud nende fookus on ju , et me ei tee nagu suvaliselt midagi , et äkki toimib , vaid yes. et see , see uurimine ja see tagasisidemehhanism , et mis , mis abi me andsime ja kuidas selle inimese elu paremaks läks , et see on sinna teraapiasse ikka sisse ehitatud . hästi oluline osa . aga dialektilise käitumisteraapia puhul sina viidki ka kvaliteediuuringut läbi selle , kas siis selle osas , kuidas seda Eestis rakendatakse või mida see täpselt tähendab , et no. kuidas me mõõdame kvaliteeti ? Ja, hea küsimus , no minu mõte oli seesama , et , et kuna me räägime tõenduspõhisest sekkumisest ja , ja kui me võtame sellise maailmas tõenduspõhisust näidanud ja , ja , ja selle probleemistikku ravis väga laialdaselt kasutatava teraapia . et me tegelikult ei saa ju eeldada , et see Eestis meie inimestele , meie süsteemis toimib samamoodi , et me tegelikult peaks seda kuidagi kontrollima , et kas see päriselt ka nii on . ja natukene , mille osas on veel küsimusi ? on näiteks see , et , et noh , nagu me rääkisime , see on intensiivne programm , seal on palju osi , see kestab pikka aega , aga me tegelikult päris hästi veel ei tea , et millised komponendid näiteks on just need , mis seda muutust esile kutsuvad . et võimalik ka , et mingid osad võiks sealt ära jääda , inimene saaks sellesama kasu mm. ähm, lühema ajaga näiteks või lihtsama mm -hmm. vaevaga . et , et need on need uurimisküsimused , mida , mida me siis üritame hinnata ja noh , praktikas see näeb välja nii nagu ikka , et , et need , kes seal teraapi programmides osalevad , et kes vähegi nõus on , siis täidavad teatud teiste küsimustikke selle kohta , kuidas nende enesetunne muutub ja , ja ka selle kohta , kuidas need praktilised probleemid elus muutuvad teraapia käigus ja pärast seda mm . -hmm. no lõpetuseks , enne kui me otsad kokku tõmbame , ma tuleks korra tagasi ühe , ühe mõiste juurde , mis käis meil läbi vestluse alguses ja see on see stigma et kui me nüüd , olles kogu selle vestluse ära pidanud ja loodetavasti kuulajatel-vaatajatel on palju selgem arusaam sellest , et kuidas isiksushäireid mõista , siis miks , mis teie arvate , miks isiksushäired on olnud nii palju rohkem võib-olla stigmatiseeritud kui , ma ei tea , tänaseks meeleoluhäireid , me juba justkui teame kõik ja peame mingiks normaalseks eluosaks . kas me näeme , et isiklikus väärjatega on veel kuidagi teisiti ja miks see nii võiks olla või mis see ja mis see vastumürk sellele oleks ? no ma ei tea , mina mõtlen sellest natuke ikka sedamoodi , et see depressiooni käsitlus või arusaam sellest , mis on depressioon , et see ei ole nii palju muutunud enam viimasel ajal , et see on mm -hmm. pikemat aega püsinud sama mm -hmm. ja siis on ka inimestel olnud nagu juurdepääs sellele infole , sellele tähenduspõhjale , sellele on olnud ravi , onju et , et see ka vähendab seda stigmat , kui ma oskan selle probleemiga midagi ette võtta , ma tean , mis see on . et isiksushäirete puhul see on alles ikka väga uus uh, , uus teema , et , et me üldse oskame nendest mõelda kuidagi , et me üldse mõtleme nendest kui probleemistikust , mida saab muuta . just , jah , jah , ma tahtsin ka just sedasama välja öelda , et , et, et , et see on ilmselt üks , üks selline tuum siin , et , et, et , et mõtteviisi muutus , et , et, et , et need asjad on midagi , mida mida saab muuta mm. ja , ja see terminoloogia küsimus ka , et , et , et, et , et kui , kui me räägime isiksusest , mis on minu oma , eks ju , nagu sa ütlesidki , igalühel on isiksus ja kui see on häirunud , siis mina olengi häirunud . aga kui me räägime suhtlemishäirest , suhtlemisprobleemist , siis mul on juba puhtalt nagu ainult selle sõna mõjul kergem mõelda , et ma saan midagi muuta mm. ja noh , teine asi , mis võiks aidata , on ka ikkagi see , et need sekkumised on kättesaadavamad , sest ega ju ei dialektiline ega skeemiteraapia ei ole olnud väga kaua aega Eesti no, turule kättesaadav . Te tõite uuesti välja selle suhtlemise küsimuse ja ma korra lihtsalt täpsustan üle , et mu mälu ei peta , aga et kas , saan ma õigesti aru , et see tulevikusuund võibki olla see , et me ühel hetkel mõistame või nimetame seda , mida täna mõistetakse isiksushäirena , et see suhtlemishäirena meil on üks väga häälekas grupp inimesi , kes tahaks just nimelt , et nii see oleks . no see on , ma arvan , väga hea mõte , mis siin nagu õhtu õhku jätta just nimelt selleks , et inimesed , kes rinda pistavad sellise murega , et et hästi suur osa on ju selles , kuidas me seda nagu raamistame , kuidas me seda enda jaoks tajun ja tõepoolest , et kui kui häire või probleemi või murekese on suhetes mm , -hmm. siis noh , et see ei pea su isiksust moodustama , see üks selline üks selline väljakutse põhimõtteliselt . ja , ja noh , nemad muidugi mõtlevad suhtlemisest nagu laiemas mm -hmm. mõttes , et iseendaga suhtlemine on ka suhtlemine , aga jah , et , et see on sisuliselt see tegevus , millest see probleem ilmneb . et aitäh selle märkuse eest , see on , ma arvan , hästi oluline mõte , mis kuidagi väga selgelt kajastab kogu seda suurt muutust , millest me täna nagu üsna põhjalikult rääkida saime . enne kui me tõmbame otsa kokku , meil on siin saates tulnud , kujunenud üks komme , mida meie väga rigiidselt rakendame , ükskõik kes meil siin okay. . ja see on , te olete mõlemad vaimse tervise spetsialistid väga mahuka kogemusega selles vallas . kuna ? meie Mis mõttes podcastis tihtilugu räägime ka selle valdkonna mõjuküsimustest , siis ja püüame vaadata , et kuhu asjad suunduvad , mitte lihtsalt nii , kust me tuleme , aga kuhu asjad suunduvad . et siis selline hüpoteetiline olukord , et Eesti Vabariigis oleks positsioon nimega vaimse terviseminister ja sellel ministril on absoluutne autonoomia ja lõputud ressursid . ja kui selle ministri toolil leiaks ennast kumbki teist , siis ma palun teil kummalgi sõnastada , mida , mis on need esimesed kolm asja , mille te ellu viiksite , kui ressursis pole küsimust , selle jaoks , et Eesti inimeste vaimne tervis oleks võimalikult hästi hoitud , toetatud ja et nad ka saaksid seda abi , mida nad vajavad , juhul kui , kui mõni probleem ilmneb mm. . ma ei tea , minul on mõned et... mõtted olnud küll . juba on . tahtsaks alustada <laughs> et üks asi , mis mul on näiteks südamel , mida USA-s ja mujal maailmas on tehtud , on see , et sellest elektrilise käitumise teraapia programmist on tehtud eraldi versioon koolis õpetamiseks . et nagu kooli aine lastele , mis siis õpetab neid samu no, , noh , need on ju põhi , sellised baasilised inimoskused mm , -hmm. kuidas suhelda , kuidas emotsioonidega toime tulla , kuidas stressiga toime tulla . et see on miski , mida võiks tegelikult meie koolides ka õpetada . kui meil oleks ressurssi ja mina muidugi olen ammu unistanud isiksusehirete ravikeskusest ka , et ideaalis võiks neid probleeme ravida nagu haiglast eemal sellises terapeutilises keskkonnas mm , -hmm. mis ka toetaks seda nii-öelda ümberõppimise ja , ja , ja teistsuguste kogemuste saamise protsessi mm . -hmm. ja , ja kindlasti psühholoogide väljaõpe , et meid oleks rohkem , seda oleks vaja toetada ja arendada jah ja , sinu , minu, minu mõtted läksid , võtsid tagantpoolt pihta hakates nagu samas suunas , et , et , et , et üks selline südameasi või , või , või , või , või teema , millega tahaks seal ministritoolil toimetada , oleks väljaõpe , spetsialistide väljaõpe , aga ka laiemalt , ma nimetaks selle niimoodi , et , et , et meie vaimse tervise abipakkujate kuidas siis öelda , korra- , süsteemi või , või , või , või , või , või selle jah , süsteemi korrastamine , et , et , et , et meil on praegult nagu väga ikkagi logiseb see , et , et, et , kes siis vaimse tervisega võib tegeleda ja kes ei või mm -hmm. ja ja , ja , ja et , et , et kuidas spetsialiste , noh , kuidas näiteks inimesed , kes abi vajavad , spetsialistid üles leiavad , et kes on pädevad tegelema ja mitte , et , et seda maastikku korrastaks nagu kohe kindlasti ja teine teema , mis haakus sinna , et , et , et ähm, kuidas ma selle nüüd niimoodi kokku võtan ähm, . selle abisüsteemi mm, ühtlustamine äkki või et , et mõte , mõte on see , et , et , et , et praegult ähm, kui kliendi vaates või , või patsiendi vaates nagu seda , seda süsteemi seirata , et siis näeb välja nagu üksikute tornidega süsteem , et , et ma sisenen mm. ühte , sealt saan ma midagi , siis ma tulen sealt välja , siis ma hakkan uuesti ringi vaatama , et kuhu . et minu unistus oleks see , et , et , et , et kui , kui inimene siseneb kuskilt uksest , et siis ei ole niimoodi , et , et , et see on üks torn , vaid et ta siseneb hoonesse , suurde hoonesse mm , -hmm. kus on erinevad osakonnad ja et , et , et ta oleks noh , kuidas öelda , käsitletud nii-öelda tervikuna mm . -hmm. ja et , et , et oleks , et , et näiteks trauma teema mõttes , et , et , et kui inimene siseneb sinna abisaamise süsteemi , et , et siis , siis ta ei peaks oma lugu käima ja rääkima kogu aeg jälle uuesti ja uuesti ja uuesti . vaid et , et see süsteem suudaks äh, ähm, pakkuda neid erinevaid vajalikke abi äh, , teenuseid ja , ja spetsialiste mm. niimoodi , et , et , et , et patsient , klient oleks võimalikult äh, noh , hoitud või , või võimalikult äh, vähe peaks äh, seda ressurssi sinna , sinna panustama , et , et . ma ei tea , ma sõnastasin vist nüüd segaselt , aga . ei , ma saan just aga... väga hästi aru , et see ja see tornide metafoor on selles mõttes väga hea , et see , kui sa ütled , et see peaks olema üks hoone nii-öelda , kuhu ta läheb , see mm -hmm. mõte , et sa astud mingisse süsteemi sisse , sa oled seal sees hoitud aga ja. ehk siis , et sa ei pea käima nagu jälle ma välja on , otsin uut sissepääsu , aga teisest küljest ka see , et see hoone , kuhu sa satud , ei oleks labürint . et ma, ma ei peaks seal sees ja. nagu ja. orienteeruma ja leidma ennast kogu aeg mingi seina vastas vaid , et just, sa oleksid lihtsasti just, just. nagu selle inimese järgi kujundatud . jah , jah mm -hmm. , jah ja. . aitäh teile nende väga ilusate mõtete eest ja Kaia , sinu viimased mõtted haakusid väga hästi ka meie eelmise episoodiga , sest meie eelmises episoodis oli meil külas Anniki Lai vastne Sotsiaalministeeriumi terviseala asekantsler ja senine vaimse tervise osakonna juht . nii et kui meie head vaatajad kuulajad ei ole veel seda episoodi kuulanud , siis soovitan selle väga järgi kuulata , sest seal saame me teada ka sellest , et mis siis tegelikult plaanis on ja mul on hea meel tõdeda , et väga paljud sinu välja toodud nagu mõtted tegelikult väga haakuvad nende tegevussuundadega , millega Sotsiaalministeerium tegeleb , aga selge see , et nagu öeldud , süsteemid on aeglased , eks me kõik mm -hmm. hoiame pöialt , et nad liiguksid võimalikult kiiresti suur, . suur-suur aitäh teile mõlemale , et täna stuudiosse tulite ja , ja selle teema lahti võtsite . aitäh kutsumast ! mulle tundub , et see töö , mis tehtud sai , on , on hästi oluline just nimelt sellepärast , et kui meil on üks selline suhteliselt lai nagu häirete , kuidas ma siis ütlen klaster , ei , ma ei võigi klaster öelda enam , aga et kui meil on isiksushäired , isiksushäire ja selle kohta tegelikult ei ole noh , mitte ainult , et ei ole eestikeelset tõenduspõhist kaasaegset nagu informatsiooni , vaid vaid , et ka mina , kes ma teen oma kodutöö selles inglisekeelses nagu ruumis , saan , saan ka rahvusvahelisest teadmisest ikkagi nagu vananenud teadmise kätte . kui ma just ei loe viimast teadusartiklit , et siis mulle tundub , et see on , Äh, hästi oluline , et me oleme siin äh, selle pooleteist äh, tunni jooksul selle teema eesti keeles lahti rääkinud mm , -hmm. nii et ta on lihtsasti kuulatav . nii et loodame . suur tänu teile , head kuulajad-vaatajad , ma väga loodan , et tänane vestlus äh, andis teile uusi mõtteid , andis teile vastuseid , aga võib-olla ka uusi küsimusi . juhul , kui see nii on , siis äh, meie head kõnelejad ehk lisavad mõned lingid oma täna viidatud materjalidele selle episoodi juurde . olge head , kasutage neid , uurige edasi . minu nimi on Marta , te kuulasite Mis mõttes podcasti ja minu külalisteks täna olid Marja-Liisa Oidsalu ja Kaia Kasteplõtt-Tõrs , mõlemad kliinilised psühholoogid , aga natukene erinevate fookustega , ehk siis rääkisime täna isiksushäiretest ja traumast ja ka nende omavahelisest seosest . aitäh , et kuulasite selle saate ära kohtume teiega juba järgmisel nädalal järgmises Mis mõttes episoodis , mis nagu te juba teate , on Erasmus plussi poolt toetatud ja Stories from Impacti poolt ellu kutsutud . ja nagu ikka on meil siin saates teemaks vaimne tervis , aga iga kord natukene erineva nurga alt ja erinevate kõnelejatega . nii et kohtumiseni juba järgmises saates ja aitäh teile .